Так, ассаламу алейкум, суьрдик. Так, ассаламу алейкум, суьрдик. Так, ассаламу алейкум. Суьрдик йойла. Бехк ма билла тӀаьхьависарна. Юха оцу компьютер царна цхьацца проблемаш йолуш, настройка еш, уже вон луш хенахь проблема хила виснийра. Так, лахьан, тахана вайн 29-гӀа ноябрь лахьан бутт бу, шуьца орци Аслан, ну, на канале Реалити. КъинтӀера довла шаьш хьедарна, шаьш хьежийтарна. Юха а технически цхьацца проблемаш яра. Кхетта вац до конца хӀун хилла. Ну, короче, связь проблема ю моьтту суна, связь дӀаюьйцуш ца движение. ТӀаккха хӀун эр ду? Болх дика бар бахьана ду хӀара я случайность ю хӀара? Марш догӀийла шадерш. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, массаьрга, суьрдик йойла массеран. Игорь Максимов, витаю. Витаю. Так. Хьамзат, Аслан, Сулейман, Вилпас, Вольф, массаьрга, чеченский след, как найти, массаьрга, марш догӀийла шадерш. Тахана дӀаболийр бу-кх вай болх, Дала мукъалахь. Вай беш болу болх ца го багӀа, ца хеза багӀа, га ца лаьа багӀа, га а го, хаза нехан санна чӀогӀа шайга балучу агӀор дуьхьал ян гӀерташ а бу, еш а бу. ТӀаккха вайн гуш хила деза, по муха олу, гӀазкхийн маттахь аьлча, по максимальному сопротивлению йолу направление юй, цу некъаца дӀадаха дезаш ду, дуьхьало хуьлуш болу некъ буй, цу некъаца вай дӀадаха дезаш ду, хӀунда аьлча царна иза новкъа хуьлу дела. Лайца версеш лелош берш, уьш царна луъург деш бу. Лайца верси лелош. Цундела дӀаболийр бу-кх вай болх, Дала мукъалахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. Тахана цхьацца вай старый съёмкаш гайта гӀо со шуна, 26-чу ноябрехь. ХӀара лахьан бутт буй, 26-чу ноябрь. Цу баттахь 1994-чу шарахь оппозици ю аьлла вайн гӀазкхи чу баьккхитина. Шайн эскарий, эскаршца царна гӀазкхи эскаршца болу предательший, ямартхой. Уьш богӀийна, царна тӀехь толам баьккхина де ду хӀара. 26-гӀа. Вай иза гойтур ду шуна, юха цул тӀаьхьа хилларг гойтур ду, цу тӀамехь хилларг гойтур ду, тӀаккха цхьацца кхин олуш, дистхуьлуш дуьйцур ду-кх вай. ХӀара, ас ма-аллара, компьютеран со хӀума деш вац, сан оха компьютер чохь оха каналлица связанный ду дерг бикхи хӀума дац, иза сразу автоматически сохранять деш. Кху тӀехь мел дерг дуй, автоматически сохранять деш, да ца даийта, кхаьрса сан канал уничтожить да, кхидерг да. Иштта болу ма кхин цхьа а кху тӀехь деш вац хӀинца, телефона ловш, компьютера ловш, иштта цхьа пӀелгаш Ӏуьттуш, сага вац окху компьютера. Даиманна цхьа хӀума нисло сан кху тӀехь. Цхьа кхин ас деш хӀума дац. ТӀаккха уьш чӀогӀа бу ала ца лаьа вайна, и способностьчам, цхьа жима компьютерш, возможностьш хууш волчу ван болх бийр бу. Вай цхьа защита яц, ну, хӀинца ша йолу хила ма езарг ша еггам ю сан кху тӀехь защита ю аьлларг. Хуьлуш ерг стандартно. Кхин цхьа хьал Ӏедало ларъеш, цхьа хакерш охьахевшина, вай телефон, вай компьютерш ларъеш нах бац вай. ТӀаккха шайга далуг до, и ГРУ ю, оцу компьютерный, оцу тӀехь болх беш ерг. Уьш суна оьгӀаз бахана болчунах тера бу. Кадыроваран баханийра суна оьгӀаз, хӀинца ГРУ оьгӀаз яхана. ГӀаьскхи ФСБ Путине бахана дуккха ю. Цундела хӀинца къаьстина Говорю, ой, понял. Вилпес бо асан компьютер ша гал йолу нагахь. Йолуш хуьлу, къамел дац, тӀе йолуш хуьлу, Вилпес. Даиманна нисло-кх вайна хӀара цхьа связь вай эфире долуш хенахь. Цу хенахь нисло-кх хӀара, цундела цхьа хета-кх, хӀара канал даиманна атаке ду шуна. Ас юха-юха ца дийцар, дийцам дуьйцура ас. ТӀаккха кехат яздечу хенахь, московский YouTube офис ю, московский YouTube офис. Цара обслуживать веш, гӀаьскхи контента йолу канала, гӀаьскхи кино, передача йолу канала, московский офис YouTube обслуживать деш ю. Украинера нагахь цара обслуживать деш ю. ХӀун хьал ду, приблизительно, кхетар ду-кх шу. Украинский, белорусский, тӀаккха вай, это гӀаьскхи ду бо, гӀаьскхи территори ю бо, вай вари дайгӀа даьхна долу вай лаьцна шайн гӀаьскхи ду бо, окхара тӀехь, YouTube тӀехь. Дуьнено массара а чӀогӀа дуьхьал даьлла кхара вайн дуьне. ТӀаккха московский YouTube офиса единственное цхьа хӀума ду, подписчикаши даннаш, и шадолу хӀума уьш YouTube чохь московский офисехь Ӏуьллуш яц церан. Шайга Америке Ӏуьллуш ю. Цхьацца информаци хир ю, аса шух лаьцна боху хӀинца, аса шу подписчикаш дерг, цхьацца информаци хила мега, но мила хьаьжжий, хӀун хьаьжжий, иза хаа, хала хила дезаш ду-кх царна, по идее. Московский офис YouTube ас кехат яздича, суна хӀинца жоп ца ло уже. Иштта ю кхара гӀаьскхи YouTube кхера. Ну, цунах а вай кехаташ ма яздой, жоп ца ло, хӀара ду, важа ду аьлла. Иштта аьттан вай а ма ца буьтуьйш. Ну, шайн болх бо-кх цара, тӀаккха цара шайн болх, царна тӀаккха суна нийса дика хета и цара иштта и болх беш волу. Со хӀинца демократи юьйцуш ву, шаьш демократаш бу бохуш ма буй Путинара. Демократаш уьш цкъа а ца хиллийра, шаьш йолу фашисташ хилла. ТӀаккха права человека юьйцуш ву со. ТӀаккха оха Западе аьлла хӀума дац соьга. Дац. Хьо а беш берг хӀара мегаш бац хьуна. Судица решение суда йина, хьуна хӀара сацабе, хӀара болх ала йиш яц церан. Кхаьрна эр а дац. Но реза сага вац вай лелош долу хӀума. ХӀунда аьлча кхузахь, например, мэр Гамбурга, бургомистр ву-кх Гамбурга. Иза Шрёдер бохуш ву-кх, цхьа Путине марионетка. Му Путинца ловза деш цхьа зуда ду-кх, кхеран канцлер хилла ву и. Иза цуьнан парти юкъера саг ву кхузахь. ТӀаккха со хьалха дуьххьара хьавеана волуш хенахь, цу парти юкъера цхьа накъостий царна цхьана конференцехь кхета а кхетта, цо ша волчу вола аьлла Гамбургехь ву и. И волчу чу а вахана, цуьнан офис чохь вистхуьлуш Ӏийнийра со. ТӀаккха сайн дог-ойла ас цунна йовзийта, цо со араваьккха, ша волчу. Ас хьо шу ша дерш шу Путинара ду баьхна. Араваьккха со. Цундела иштта цхьа Ӏедал, политика Ӏедал дуй. Сайна реза хир доций суна кхузара. Ну, дан хӀума дац. Ну, хӀинца хӀора ду-кх, кхара лар йо, ца йо, вай трафик иза. Цундела иштта нисло дела хӀара, кхара и юкъа боккху вай болу, ну, шу кхетарг хир ду вай лелош дерг. Вай тӀам тӀехь ду шуна, мел чӀогӀа вай комфортный условияшкахь дала, комфортный Ӏаш дала вай. Вай тӀам тӀехь ду шуна, кхара вай дискредитировать дийр ду шуна, вай хӀумаш дуьйцур ду шуна, вай шайга далуг дийр ду. Но цу тӀехь Цу тӀехь, короче, совсам лур дац цаьрга вай, дац? Иштта хӀума ду. Тахана 29-гӀа де ду вайн, ой, ноябрь бутт. Шуна хӀинца дӀаволалуш яхьара цхьа видео гайта гӀертара со сразу. Аслан, дуьхьал аьлла диц ма де боху, мегар ду. За две военные. Собар делаш. А полиция ХӀара яцара иза, хӀара яра иза. ХӀара 8 минутехь яра, «Сайд Селим» бохуш фильм цуьнан канал тӀехь яра. Дин хьажа лууш верг цу канал тӀехь. Хьамзат Гилаев бохуш ю моьтту суна и канал, собар делаш. Точно, дӀаолу ас. Хьамзат Гилаев, Шара Аргун аьлла. Ю шуна хӀара 28 ноября. Селхана кху чу йиллина видео ю хӀара. 26 шо хьалха хилла видео ю хӀара. Сразу к тяжёлой теме, хӀара муха хилар, уьш чу муха баьхкар бохуш йолу хан ю, и ю хӀара вай. Хьовса хьойсан. ТӀаккха дистхир ду-кх вай. Дагадайтан дуй вайна? Муха дара иза? 26 шо хьалха. Уьш чу баьхкинчу хенахь. ХӀара музыка кхо. Диканиг ца йиллина кхо. И рэп яцара ашар. И кхо йиллина яри хаза хир яра. Где-то бродит любовь, на свидание идёшь, и газоны цветов, как букет часовой. Для меня город твой, а забудешься весь ты в объятиях сна. Колыбельную песнь шепчет Сунжи волна. И в разлуке домой тороплюсь без сомнений. Я горжусь, город мой, что ты есть на земле. Иштта, йоккха а йоцуш, кхин цхьа дукха хӀума а доцуш, дахьар юлуш а ю цу тӀехь, иштта, цхьа кадраш кхин хӀума дац. Шуна дагайогӀур ю и хан, вай, уьш, гӀаскхаш царний бойла, тхан юьртара бара царна юкъахь, цхьаъ вара-кх суна ву олуш хеза цу юкъахь. Иза ша мича кхочу, мича вуй дан хууш ца хилла, тӀаккха герз луш, форма луш, цхьацца боеприпас луш, чӀогӀа деза ма дезара и герз. Вай нохчий хилар дезара иза, тӀаккха хьегна дара, леладан йиш йоцуш вай дитина оццул вай. Герз хилча хьайн честь, достоинство защитить де обязательно. Герза ма саг вийда йиш ма дац, хьо ца вийта леладан йиш ма ю и герз. ХӀунда аьлча ша верг ма вац и вай санна дика, кӀеда. ТӀаккха цундела мерза. Цундела герз хила дезаш ду. Йо, и вуьйцуш цигара дӀаваханийра кхин шен автомат тӀе ца. Веддийра кхин цигара. ДӀа а ца кхаьччийра, шена вуьйш базар яцара, хьавенийра. ТӀаккха Ӏеха бора цхьацца-м, завербовать вора, хьавало, хӀара ду, важа ду, вай хӀара дийр ду, вайна хӀума карайогӀур ю. Иштта наш бара, тайп-тайпана нах бара цигахь. Цу хенахь Хьусайне, хӀусам дукха нах байина цигахь, Хьусайне хӀусамнана йина цигахь, цу метте Хьусайнас записаться дина добровольц. Цу юкъахь. И Пал болабелча. Я и болабалле дина иштта записаться дина. Ну, и лелош болх бара кхойн тӀехь. ТӀаккха вай и ша болу болх а болушехь, хаьржина паччахь вара, парламент яра, ша долу хӀума дара кхой. Маьрша ехаш, нормальный республика яра кхин. Вай цхьа а халифаташ яла дийш дацара. Вайна уьйшага, ЖовхӀарс вайна аьллага, иштта дӀа я ЖовхӀарс аьлла бохуш дуьйцуш дарехь, ну, нахана товш дерг и дара-кх, дашо охьадоьжча, и хьаэца а ца дезаш. Золотой краникаш йолуш, золотой краникаш аьлла Дубаехь цигахь ма ю, аьлхиг хир ду-кх цо, тхойгахь нефть ду Дубаехь санна, золотой краникаш йохку аьлла, ца аьлла хила мега, аьлла ца хила мега. И дара-кх дезарг нохчашна, нохчашна багӀа а лаьара, цӀенош дан а лаьара, хала баьккхина бара. Вай нохчийн къам чӀогӀа къен къам хилла ду на самом деле. Хьалха цхьана хенахь урартуши, там, мурартуши болуш хенахь хӀун хилла ца хаа со. Цу хенахь цхьа йоккха импери йолуш, импери аьлча йоккха пачхьалкх йолуш, доккха латта а долуш. Ӏийна ду боху вай. О тӀаьхьара 300 шарахь, 300 шарахь, 400 шарахь, 3, 400 шарахь вай нохчийн къам чӀогӀа къен къам хилла ду. Даиманна а къен къам. Шен дош доцург, шен сий доцург, кхин хӀума дан а доцуш. И шалта йоцург. Кхин цхьа а хӀума а доцуш. Говр хилахь дика а хуьлу. Говр йоцуш а хилла ду-кх. Но нохчийн говр ярий, яцарий, даккхий цӀенош дар дацарий ца хьош, даиман шен сий лардеш хьавеана, и сий лардеш вай хьадогӀуш хенахь, вайца Ӏиттабелла болу, вай мостагӀа и валахь, гӀазкхи, кхин верг а, вай гондахь берш, вай гондахь Ӏаш долу къаьмнаш а, гӀазкхашна дуьхьал тӀом мел ца бина долу къам дуй, вайна дуьхьал тӀом бина ду. ХӀунда аьлча уже гӀазкхаша бохург деш церан куьйга кӀелахь хилла бу уьш. Хьал имам Шамалс дац ца дина-кх 200 шо хьалха. 200 сов хьалха, шо хьалха. 100 шо, ах бӀе шо хьалха. Иза дац ца дина-кх цо. Цо иза дац ца динчул тӀаьхьа кхин цхьа а тӀом бина суьйлий бац, вайца, вай махкахь, вайна тӀе а хӀиттина, вайца ца бина. Жима кхин а цхьацца восстанеш хилла-м хилла церан. Кхин дӀайолу хан и суьйлий вайна дуьхьал тӀом бина бу, кхиберш а, шаберш а вайна дуьхьал тӀом бина бу. Как народ уже цара дӀахӀиттабина. Отдельно добровольцы вайца бохуш хилла, а дика как народ за Россию хилла хир бу. ТӀаккха вай чӀогӀа гӀийла даьллан къам ду-кх вай. Миска къам ду вай. Миска бохург, иштта дала доккхуш, иштта миска дац вай. Къе хилла-кх вай. Финансово-материальном плане не обеспечен хилла-кх вай. ТӀаккха цу хенахь вай и хан йолуш хенахь, деша а хьовсана вай, Ӏилма Ӏамо а хьовсана вай, оццул жима къам а долуш а, оццул хала а долуш а. Даиман цу Кавказехь бийца а болуш, хила а йиш яц кхин, по идее, яц и? ТӀемалой боцурш тӀом беш далахь и къам. Но и тӀемалой бен цу къоман бацахь, и къам эшна ду. Ӏилма долу нах хила безаш бу цу къоман. ТӀемалой я кегий нах бу в основном хуьлуш верг. 60 шо кхаьчча волу сага вада сех ца вода, бӀаьрг а чёткий ца хуьлу, кхин а ца хуьлу тӀаккха. ВагӀа а лаьа воккхачунна алса. Жимачул а, иштта ду-кх, иштта ду-кх, Дала кхоьллина кхин жимачул бу-кх и тӀом. И доллушехь хилла-кх вай, дешан нах хилла вай, дешан боху, дин дешан, Ӏилма нах хилла вай. кхин хӀумаш а Ӏамадина вай, дӀакхаьчча, кӀела ца бисина вай нохчий. Шаьш мичча а, Россия бахча, кхечу махканашка кхаьчча, кӀел ца бисина-кх, юх-юх къар ца белла-кх, дац. ДӀагӀиртина-кх массанхьа, нахала а ледар ца хила гӀерташ. Цундела хета суна и вай национальный кухня чӀогӀа иштта простой ю-кх. Максимально питательный ю и, максимально простой ю и. Дакъин жижиги, хьаьчкъа дина дамо йина йолу галнаш йоцург. И вай любимое блюдо ю и, дика блюдо ю и, массо а агӀо. Питательный ю и, полезный ю и. Дуккха энерги луш яа хӀума ю иза. Иштта вай 91-й года, 1991-чу шарахь, вай президент хаьржина, вай парламент хаьржина, да гӀерташ, дуза гӀерташ, цӀенош дан гӀерташ, буьйда бачках дина цӀено чуьра дӀа а ваьлла, шен и цхьа цӀено деш-м саг воккха а хуьлу, къанлой лийра, цхьа цӀено дан гӀерташ. Иштта хала деш дара уьш вай деш хенахь. Катухуш берш а бан, совет Ӏедало чувуллар, расстрелять ву, 15 шо хан тухура цу хенахь. 15 шо хан туху, нахана 15 шо тухуш, нохчашна расстрел лура. Кхин хьалха лелийнарш доцуш, уже вай праваш ю аьлла вай Ӏаш хенахь Советский Союзехь дерг дийцча дуй. Иштта хала даьллан къам ду-кх вай. Цундела вай халифаташ ян гӀерташ дацара, вай бусалба а ду, бусалба хир а ду, вай массо а агӀо даха дезаш, даха лууш къам ду-кх вай. Дала мукъалахь дехар ду вай, Дала мукъалахь диканиг хир ду. ТӀаьхьа вай пачхьалкх кхолла ма-йиззара кхоьллира. И оццул хала йолчу периодехь вай дешан нах кхиабира вай. Ну, дукхах болу дешан нах потерять бира вай, байра вай уьш. Байра бохург хӀун ду, уьш тӀепаза ца байна уьш. Уьш шайн гӀаьскхашца бовлара, шайн нохчийн къоман йолу чаяние, шен нохчийн къоман болу дегалазам, иза бицбира цара. ХӀунда аьлча хьо и хӀума ахь ца дуьйцучу хенахь, хӀинца сайна хаьа суна, айса и дуьйцучу хенахь жима вара со, хӀинца дуьйцучун хиллитар дарий ахь аьлча, делахь, тӀаккха доккха а ма ца вара со иза дийцинчун. Ну, суна проблемаш хуьлура-кх цунах. Массо а хӀуманна тӀехь проблемаш хуьлура-кх суна. Айса дуьйцург а, олург а, сайн дӀааьлча, дагара дерг дӀахаийча гӀаьскхашна. ЧӀогӀа хьоьца дружить дан лаьа гӀаьскхичун, хьоьца гергарло боху церан маттахь, церан тайпа. Гергарло деза гӀаьскхашна. Нохчий хилча, хьо образованный, цхьа дош лардеш, цхьа нормально хьо саг хилча, хьоьца лаьа, гӀаьскханна а лаьа, жуьгташна а лаьа, гӀаьскхашна а лаьа. Но хьо хьайн хӀума дийца волавелча, хӀара тхан хир ю, хӀара шун хир ю аьлча, тӀаккха цу меттехь дӀадолу. Хьуна тӀехь власть ерг, хьуна тӀехь шен дан хӀума хьуна деггама, хьуна и ца дича, шен хьо дӀаваьккхина, хьуна дола хӀоттина, я хьо экзамен тӀехь хьийзавина, цхьа лишний вопрос хьийзадеш, кхин шен дан хӀума дац. Иза ма церан ца дича ца бовлуш дац. Хьо нохчашца ву аьлча-м гӀаьскхи предатель лоруш ву церан. Хьо гӀаьскхи хьуна нохчашна тӀе а хӀоьттина, хьо хуьлу, всё, хьо и гӀаьскхи шайна юкъахь цара предатель лоруш ву. Иштта кхиъна вай, баца а бойуш, шаьш хӀун леладан деза аьлла кхета а кхеташ нах бара вайн. И нах, цара вай пачхьалкх йиллара, тахана ЖовхӀар Дудаев, ЖовхӀар Дудаев, чӀогӀа хьекъал долуш а, чӀогӀа знанеш, образованный волуш, чӀогӀа хӀуманах кхета а кхеташ, и дин, и военный система, ша йолу и церан буьйхалла йовза а йовзуш, изнутри, не просто иштта как теорию изучать, на практике цу юкъахь а волуш, и ша дерг а довза а довзуш, хилла волу ЖовхӀарца а, цуьнан накъосташа а вайн пачхьалкх йиллара. ТӀемалоша дӀа а хӀиттина, тӀом бира. къомо и ша волу тӀемало поддержать вира. ТӀаккха ЖовхӀар вийра цара, 1996-гӀа шарахь, 96-й года. Вийра цара иза. ТӀаккха бен вайца переговорш ян, тӀаккха бен вай гӀала хьаяьккхира, гӀала хьаяьккхинчул тӀаьхьа уже Дудаев вац Западо, хӀинца Западина хьалха, хӀинца сайн мнение ду-кх ас, цхьа ни на что претендовать деш дац, и мнение нийса ца хила йиш йолуш ду и. ЖовхӀар вийчу хенахь, тӀаккха бен оха Западо цара а вай ЖовхӀар дӀаваьлла, типа, ЖовхӀарица за стол переговоров хуур вац бохуш, иштта къамел деш хилла хир бу-кх Ельцинара. ХӀунда аьлча ЖовхӀар вацара цу хенахь. ГӀала а вайчара хьаяьккхинера, гӀала а, Буьмса а, Аргун а чубахана вайчара. Ну, дукха ма дацара, тахана цара вайна тӀехь латтинарг, цара вайна тӀехь динарг вайна гича, мел дуьнено хӀуъа бахарх, дӀашарийра-кх цара шайга, живой, мёртвый, вай мохь хьекхар, ца хьекхар, цунах дог диллара вай, цунах кӀад а делара вай, цунах дуьненах чам байра, безам байра, цунах буьйлуш бу тахана Сири баханарш а, кхиберш а, цунах хӀума ду цигахь, дуккха хӀума ду цигахь. Но хьал гӀазкхаша олуш цхьа хӀума ду, назло маме отморожу уши. Аьлла, о, всё, дуьне боьха ду, хӀара харц ду, со дӀа а вахана вала веза аьлча, цунах гӀуллакх ма ца хуьлу. Цундела дӀагӀерта ма дезий вай дальше. Пачхьалкх йолуш ю, хьегна къа дайта йиш яц, дойр дац. Ну, цу хенахь и цхьацца болу, 26 ноября чу а баьккхина, гӀазкхашца бойла. Нохчашца, гӀазкхий. Дуьххьара зулам дира-кх. Иза Автурханов вара, Умар Автурханов бохуш вара, Авторханов вара, цхьаъ вара кхин. Мент хилла а волуш, цхьаннара хьавеана. Иза предатель вара, шен къоман ямартхо вара иза, шен кхоьллина йолу шен государствон предатель вара. Докка Завгаев вара, Руслан Хасбулатов вара, Беслан Гантемиров вара, иза Хьусайнца багара бира уьш иза, шеца тӀехь. Уьш дагабеана, аса яхий церан цӀераш, церан цӀераш йовза йиш ма юй, и фамилияш йовза йиш ма юй. Цунах гӀуллакх хир ма дац и. Аса хӀинца цхьа видео гойтур ю шуна. Цунах гӀуллакх хир дац, вай дайа а дойуш, гӀазкхашна хьалха а дойла лелаш болу нах буй, уьш предательш боцу нохчийн къоман юкъахь. ХӀан-хӀа, вай свой-чужой бохуш верг къастийр ву, свой-чужой разделить вийр ву вай. Милла вала, муха вала, гӀазкхашца а ваьлла, хьайн къоман дуьхьал а ваьлла, хьо хьайн къам дуьйш вала, я хьан къам дуьйш гӀо деш вала, хьо предатель ву, хьо нохчийн къоман юкъахь ваха бакъо йолуш вац. Хьайн наказание дуй, таӀзар дуй цунах хуьлуш долу, гӀуда дуй тухуш долу, штраф-м ца йогӀу цунах, йоккха доккха таӀзар ду, йоккха тяжкий преступление. Любой пачхьалкхехь, кху международное право, права человека, либеральность, свобода бохуш йолу кхузахь тягчайшее преступление. Америкехь пожизненно хенаш туху, 400 лет туху, 400 шо хан туху, 200 шо хан туху, 70, 30 тоьхна цхьаннен, я тоьхна, я тоха гӀерташ бу, 70 шо, 80 лет тоха дезаш ду, цхьаннен цхьа лет 40 долуш гӀазкхашна йоккха хила. Цхьа кӀойск ю Америкехь. Тяжкие преступления ю уьш. Цунах жоп дала дезар ду массара а. Вай нохчийн къам, нохчийн къам далахь, вай государство а ялахь. А вай государство а ю шуна, нохчийн къам хӀетта-хӀетта дуй вайна хууш а ду. Цу массо а нехан фамилияш йисана, хӀокху тӀаьххьара еш йолу предательство нохчийн къоман, нохчашна юкъера наха. ХӀокху тӀаьххьара йина йолу предательство Иза история юьсур йолуш ю. Кхин цхьа чкъор, ши чкъор хийцаделлачу хенахь, хӀара предательш буй, вай буьйций, хӀорш уже интернет чохь бу уьш, наха уже буьсур бац уьш. Кхуьуш долу чкъуро, тӀехкхиъ кегий нах буй кхуьуш болу, йоӀарий, кӀентий, церан бала кхочур бу, мила вара, хӀара мила вара, хӀара мила вара, Кадыров мила вара, важа мила вара, шайн юьртарниг мила вара, гӀаьсашна тӀе болх а беш, доккха цӀенош а дина Ӏаш верг, и мила вара бохуш, иштта буьйцур бу наха. Бераш, кегий хьалакхуьуш болу наха. А цуьнан да вара иза. Уьш лийр вай, шадерш лийр ма дуй, кху дуьнен чу дӀадойр ма дуй вай. Но вай тӀе кхуьуш долу чкъор, цара буьйцур бу и нах. Цара уьш бийца болабеллачу хенахь, уже хьагайта видео ю, хьагайта сурт а ду, хьагайта документ ду, шадерг а окху интернет чохь дуьсуш ду. Интернет хӀинццалц хилла яц, документаш дагадича, сурт дагадича, дӀадолуш дарий. ХӀинца цхьа а хӀума дойуш дац, историяхь шадерг а дуьсуш ду. И цхьа тешнабехк хилла оцу предательшна. Хьалха хилла болу предательшийн гӀуллакх хилар дуй, цунах гӀуллакх ца хилар кхеран. Хьалха хилла болу предательш, аса гӀуллакх а хилла, уьш шайн Ӏедалехь шайн ахча а доккхуш, вай цӀий а молуш Ӏаш бу уьш, нохчийн къоман цӀий а молуш Ӏаш бу. И гӀуллакх ца хилла ца боху ас. Но избежать ответственности цунах гӀуллакх хир дац. Цхьанний хир дац гӀуллакх. Избежать ответственности. А иза основной принцип ю юриспруденция. Основной принцип — неотвратимость наказания. Ахь дина долу хӀуманах жоп ахь лой, массара а кӀелхьара ца волий цунах сага, тӀаккха керла преступленеш и санна ерш ца йо. Ахь дукха хан тоьхчий, ахь расстрел йичий, тӀаккха а еш ю и преступленеш. Хьо взятка елла, кӀелхьарвала хьан аьтту хуьлуш балахь. Цхьа жимма а шанс хьан ялахь, взятка елла, кхидина, кӀелхьарвала йиш йолуш валахь. Расстрел цунах еш ялахь, кӀелхьара хӀумаш йо и преступление, дӀа а ца йолий преступление. Амма и взятка эцча, кхин хӀума дича, хьуна догӀуш долу таӀзар шо бен дацахь тухуш дерг. 10 шой, 20 шой-м дуьйцуш дац. И пожизненно дуьйцуш дац. Вер дуьйцуш дац. Самый тяжкий преступление, нохчийн уголовный кодекс тӀехь, вай иштта преступленеш смертный казнец карать ца деш ю. Тем более хӀинца юьйцуш военное время царна. Уголовный кодексо со, например, против у смертной казни. Ну, иза са сомнение бен яц. ТӀаккха и нахаг кӀелхьарбойр бац. Уьш белча а, царехь юьсуш йолу цӀе, царехь дуьсуш долу хӀума вайгахь хьекъале, вайгахь ницкъе кхача, и сохранить дан. И хӀумаш царна дуьсур дац. И царна дуьсур дац. ГӀаьсташ хила лууш верг вуй, гӀаьскхи махка дӀаваха веза. Нохчашца хила лууш верг вуй, шен нохчийн махкахь Ӏен веза. Хьал Дудаев сан просто так ца бахара, эрна ца бахара, паспорташ шина-кхаа тайпана хир ду. Иштта паспорташ ду Литвахь. Литвахьа гӀаьскхи бара шорта чубаьккхина, охьаховшабина, хьалха дуьйна дан Ӏаш. Законца, правовой механизмца арабаха йиш яцара гражданаш болуш Советский Литовский Республике Ӏаш, Ӏийна бара Эстония, Литва, Латвия, Ӏийна бара цигахь шорта гӀаьскхи. И гӀаьскхи оккупанташ, хьал КГБшнике тӀаьхьийна ши и хӀумаш яра. Цу чохь берш хӀинца а бу. ТӀаккха и цхьа чкъор дӀа ца даьлча, ши чкъор дӀа ца даьлча, царна вай йолу бакъонаш вай елча, цаьргахь Москвахь шайн штаб ю, управление ю, цара вай эшадо. ХӀунда аьлча вайна юкъахь яц и агентура. ТӀаккха цхьана саго хӀинца, сан, например, 1000 саг хуьлу-кх Нохчийчохь, сан агентура. Соьгахь со тӀекхочуш а вац, со Москва чохь, со Лубянки чохь эккхеш, архиваш ю, шайга ю. Ас и нах лелабеш хилча, тӀаккха сан вариант ю. Кхечуьнга и таро йоцуш верг, Нохчийчохь Ӏаш волу, хӀинца бен кхуьуш йоцучу спецслужбигахь боцу ницкъ хуьлу, Москва Ӏаш йолу спецслужбигахь. Уже шайн дайш, ден дайш, мотт бетташ хьабохуш, мотт бетта бохург ду, гӀаьскхашна тӀе болх беш ву кхин. Он враг политический, фактический, юридический враг ву кхин. Цо вайна кху чохь долу хӀуманна, Нохчийчохь долу хӀуманна гӀуллакх дан ца лаьа цунна. Цунна ГӀаскхаш бохург дан лаьа, за это цунна гӀаскхаша цуьнга таро, хӀума йоккхуьйту цуьнга. Цхьа хӀума ло цунна обязательно, пост ло, должность ло, тюрьма отмазать во, кхидо, важдо, дукха хӀумаш ду-кх цигахь. Иштта и хӀумаш леладо-кх цу наха, цаьргахь ницкъ алсам хуьлу-кх. Цундела Литвано, Эстонино цара юкъа и паспорташ дехара, для негражданина паспорт. Ша дерг дан йиш ю, но миччахь государственный учреждени чу вахча, кхечанхьа чу вахча, кхечанхьа проблемаш хуьлура-кх цу нахана. Иштта шайна юкъехь дӀагойтуш, охьахадабеш, цу нехан мах хадабеш. Иштта и болх лелабора литовчаша. Мотт ца хаий, шера мотт ца хаий, хӀарий, важий бохуш. ХӀинца вай администрацин тӀе, советский администрацин тӀе болх бина буй, хӀарий, важий бохуш. Цундела вай иштта паспорташ хир ду. Уьш просто так дийцина дац. И паспорташ хила деза. Лишение гражданства бохуш йолу процедура хир ю. Юй, кхузахь 20 шарахь шен нана елча а, шен да велча а цӀа ваха йиш йоцуш. Цара шайн да-нана дийча а цӀа ваха йиш йоцуш. Я уьш хьийзабича а, царна дан гӀо а доцуш, Ӏаш нах бу кхузахь. Цхьа а дина хӀума а доцуш, абсолютно нах лечкъавина боцуш, цхьа хӀума дина а доцуш, нахана зуламаш дина а доцуш, Дела шен дуьхьа, шен мохк, шен дин, шен къам лардан араваьллера аьлла лелаш волу саг, и нах цӀа баха йиш йоцуш Ӏаш бу. 20 лет баккхийчу нахана вообще хала ма дуй и. Жиманиг-м дӀалелара, веца воккха мел вала цӀа ваха лаьа. Цундела уьш шай, ну, иза-м е история. ТӀаккха цхьа видео ю-кх шуна гина хир ю, кхо шо ду цу видео. Мел кӀезга кхо шо ду и, доьлла и видео. Иза гойту шуна. Цхьаъ вуха дӀа а хӀоьттина, медалш а ваьккхина, ша хӀинццалц чӀогӀа зенаш дина ву ша, хӀара дина ву ша, важа дина ву ша, дийр а ду ша зенаш. Соцур вац ша бохуш. ХӀинца и видео гойту шуна, цунах лаьцна тӀаккха. Дистхир ду вай. Шу санна долу кӀентий хиларна хӀокху чохь тахана, тӀаккха Ӏедало ша шен дуьхьа къахьегча цхьацца совгӀат ло, цхьацца медаль ло, ас тахана баккъал бакъ долуша, тӀаккха ас сайн ерриг, ерриге хьалха хӀунда оьллина хьуна аьлча, цхьана хьан оьпанаш буй, цхьа оьпанаш, ваххабистийн оьпанаш. ХӀокхунна Веданахь хила а герга ду уьш. ТӀаккха ас аьлла, хӀара сурт хьан чу а кхоьссина, тӀаккха дин дуьхьал, тӀаккха къахьегарна яьккхина яц бохуш, хӀуманна шаьздеш хила болу нах буй, шен варе ден Делан неӀалт хилийла оцу ваххабизмашна а, уьш мел безаш хила болчарна а, цаьрца уьш байа бохуша, хӀора дийнахь уьш байа бохуша, и байа аларца яьхна ю ас ош, тахана дӀахаийта а лаьа суна, хӀокхул тӀаьхьа и бохуша, ах, йоккхур ю аса, суна сийлалла а ю, со воккха веш ву, уьш байа а байуш, уьш байа аьллачул тӀаьхьа и байа шу а долуш, хӀара медалш суна яларна со воккха веш ву тахана. Тахана оьпанаш ю, ша дӀабахь, оьпанаш ю, Дала хӀу тӀе. Цхьа хаттар ду-кх сан шуьга. ХӀун аьлла хийтара шуна? Вообще и в Германии, в частности, просто сложнее. ХӀун аьлла хийтара шуна цо бохуш дерг? ХӀа? Алийша шайн мнение цунах. Ас сайна хетарг олу цунах лаьцна, цунах суна хетарг а, дуьйцург а. Ваххабисташ бохуш къамел до цо ша дин дуьхьа, дин дац ша и, аьлла цхьаммо хӀума олу шена боху, ду ша аьлла гӀерта, дин дуьхьа дина гӀерташ ву ша боху цо. Ваххабисташна дуьхьал боху цо. Иза бохург хӀун ду цуьнан? Ваххабисташ аьлла, тахана вай ша верг а ваххабист ву аьлла, гӀаскхаша цӀе а тиллина, террорист ву аьлла, Ӏаш дара вай. Иза ала гӀерта, ша, уьш радикальный бара, ша бусалба дин, вай вари дай лелийна долу дин леладеш, цу новкъахь вара ша, тӀаккха уьш байа аьлла ду боху цо. Пайхамарца аьлла бохуш дуьйцу, и хаваридж, и радикальныйнаша, уьш байа аьлла бохуш дуьйцу. И аьлла гӀерташ ву и. Шуна ма мотталаш, дӀа а хӀоьттина, шен медалш а оьккхина, ара а ваьлла, короче, дӀа а кхайкхдина. Цунах шена лишний угроза ян гӀерташ ву и. Вац, иза ша дин дуьхьа радикалашна дуьхьал тӀом беш вара боху. И аьлла гӀерташ ву шуна иза. ХӀан-хӀа. И мила ву ца хаьа суна? Цхьа цӀе ма яра цуьнан цу чохь, хьала гина суна. ХӀун иза мила ву, хӀун ду, оццул заслуженный саг мила ву хууш хир ма дуй. Вовзуш хир ма вуй. ХӀан-хӀа, хьо радикалашна, хавариджашний, ваххабисташний бохуш, царна дуьхьал вацара хьуна. Хьо нохчийн къоман дуьхьал гӀазкхашна тӀе а хӀоьттина вара хьо. И хьуна медаль елларш гӀазкхий бу хьуна. Нохчийн къамий, нохчийн пачхьалкхий яц. Хьан кочахь йолуш, хьуна тӀехь йолуш йолу георгиевский лента ду цуьнан эццахь долуш долу. И георгиевский лента вай 9 мая, 8 мая, ну, толам боккхуш, иссолчу маехь Советский Союзе, ай даздо бохуш хенахь цара. Я хӀума йоцуш, мацалла вай леш хенахь лелийна, хӀун дина, георгиевский лента цу хенахь лелийна, я цул тӀаьхьа и ду бохуш леладина. И де ду цара даздеш дерг цу хенахь. Вай шайх дац аьлла, хьо нохчий валахь наг санна, нохчий цӀий, нохчий ву аьлла, хьо вари дай Казахстане арабаьхна. Цундела иза шена меттиг кечбеш ву шуна. Уьш ша чӀогӀа цхьогалш ду и нах. Уьш ша чӀогӀа хитрый нах бу. Цара шайна заранее меттиг юьту, дин дуьхьа дарий, тхо хӀун яхь ваххабисташна дуьхьал дарий, хӀун яхь динарг, мин яхь динарг дарий, хӀан-хӀа. Динний, ваххабистий, ша верг уьш бац вай буьйцуш. Цара йина йолу цхьацца болчара йина хила мегаш йолу преступленеш яц вай юьйцуш. Вай дуьйцург Нохчийн Республика Ичкери пачхьалкх ю, дегӀа а дойла, аша и болх бина бу. Цундела гӀазкхашна тӀе а хӀоьттина, яха медалш ю ахь. И аьлла хийтара суна цуьнга хьаьжча хенахь. ДӀадерзадан гӀерташ ву аьлла хийтара суна, ша лелаш, ша лелийнарг дуй. Ваха ма вези, воккха а вац, жимал дӀайолу, сонтал дӀайолу. ДӀайолу иза. Воккха мел гӀуьлла а, хьо карах а ца долу уже, ас со бохуш долу хӀумаш лелада, цхьацца долу хӀумаш. Не то что хьо кхоьру, карах а ца долу, уже нецелесообразно хета и лелада, воккха мел гӀуьлла а, затрат энергии а цу хӀуманна. А жима волуш хенахь ма цхьаъ ду моьттуш а тӀаккха. ТӀаккха хӀума ша вийна а ца боху сага, чисто моттица болх бина ша боху окхо. Чисто ша буьйна герз а дика ду шу долуш боху цо уьш байа. Ас шуьга дӀаэр ду, аша уьш байа, короче, боху кхо. ХӀара иштта вдохновитель вара. Шен къоман дуьхьал бойла болу нах. Ай кхуьуш болу, цига дӀаийбеш болу цара, полици, милици долу бераша, цхьацца берш. Цаьрга а аьлла гӀерта цо, шуна моьтта хир ду, шу иштта цу юкъе дахана, иштта шу дӀа а лелаш, шайн нохчалла а долуш, шайн сий а долуш, шу цара лелийтар ду. Нохчийн къомо шу лелийтахь, тахана нохчийн къам цӀегӀа датта а деттан, гӀелделла, аддишка хӀиццийца доккха са даккхар ма ду. Коронавирусах чу са ца доуьйтуш, хьийзадеш къам, извиненеш бехк ма билла бохуш, и хӀумаш леладеш, чуьра гергара нах хьийзабеш, цхьа осал мел долуш долу хӀумаш леладеш. Иза оцу тӀехьа, делахь, бомбанаш ца етта, дайа а ца дойу бохуш Ӏаш ду. Аса гӀазкхаша сий дийр дац шу, аса гӀазкхаша тӀаьхьало хуьлуьйтур ма яц шу. Валлахи, гӀазкхи а хилла, дӀадаха дезар ма ду шу. Шайн нохчашна юкъахь цхьа нохчалла лела а йийр ю аша. Шаьш юкъе долчу, даккхий хилча а боху аса, кегий хилча а боху аса. Ну, цу гӀазкхашна юкъахь цхьаъ ша нохчалла ша дӀадахийта йиш хир ма яц шу. Хир ю хьо санна волу хьайна лахарчун хьалха иштта, я чечен хӀума аьлла. Но хьо балха хьала а волуьйтур вац цунна, и хӀумаш хьо бан вала, даже хьайна лахарчуьнга а, хӀунда аьлча цо мотт тухур ма бу хьуна. Иза-м ша волу чечен вара аьлла. Даг чохь соьга и бохуш вара аьлла. Даг чохь и шайн дуй аша хоуьйтий, начальство, руководство, ну, гӀазкхи руководство. Цара дӀа а дохуьйтур ма дац шу. Дам шайн бахийттаг де бохуш. Так, хӀара шу комментареш юьйш ас. ХӀара ву цхьаъ камера юьйцуш верг. Покупаешь камеру для стрима, она стоит максимум 150 евро бу. ХӀара тахана цхьа технический вопрос хилла, и дӀа а ца нисъелла, сайн подключённый йолу камера яц, хӀинца хьо и хууш яздеш хир ву соьга. Камерца проблема хилла суна. Цу тӀехула ноутбук тӀехь йолу камера ю, и ю ас использовать еш ерг. Хьо хӀинццалц гучувалаза волуш, хӀара соьга язъеш хилча, хӀинца хьо мила ву приблизительно, интересно ду-кх суна. Сан камерца проблема хилла, хьо цкъа а соьга комментарий язйина воцуш ву, хӀинца соьга 150 евро лой, камера эца аьлла, бохуш ву соьга. Даниэло Гобано бохуш дац. Но камераш уьйцур ю шуна оха. Компьютерш оха уьйцур ю шуна. Тхо цкъа а къар лур дац шуна. Аша хӀуъа лелада, аша хӀуъа багӀа. Гражданин Чирий, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Заметить вир хьо, гира суна, мегар ду. Так. КхидӀа хӀума дац сан. Индийр ду хьуна. Кстати, Аслан, георгиевская лента берёт своё начало ещё со времён Власова. Эту ленту надевали офицеры казачьих войск, которые воевали на стороне Третьего рейха. Ю, флаггам ю, георгиевская лента ю моьтту суна цигара. И кхо колорадский кхел, кхо босса болу и байракх, им ю власовский байракх. Фриман антипутинизм. Строители исламского государства нанесли не меньший вред чеченскому народу, что предатели, продавшиеся русскому оккупанту. Конституцию может менять только господин народ, как говорил Джохар Дудаев. Конечно, изам понятно. Пусть топ, это топ. Важно, важно. Валлахи, машин хетахь, сецан наӀалт ду иза. Сецан наӀалт ду иза. Цо аьлларг ворхӀе дена аьлла наӀалт ду, иштта тиду, иштта тиду йина. Изам да ма дуй, но кӀелхьарвала гӀерташ вуй, кӀелхьарбовла гӀерташ бу уьш. Уьш кӀелхьарбойр бац. Вайна юкъахь бехаш бу уьш, и церан цӀераш дӀахӀиттина хир ю. На столбе позора дуй, интернет чохь хир ю уьш. Йолуш ю уьш интернет чохь. Далхан Хажаев. Аслан, насколько ты осведомлён о событиях, которые были в Ичкерии, как выход из Грозного, Комсомольск, Улус-Керт? Далхан, суна ца хаьа, бакъдерг дийцича, дукха хӀумаш ца хаьа, иштта-м дукха хетта а хеттана ас, дукхачу нахаца цу юкъера арабевллачаьрца дийца а дийцина, ла а дийгӀана ас дуьйцуш дерг. Цаьрга цхьацца хеттарш а дина, но иштта цхьа чёткий къаьхьа де аьлла, точно хууш хӀума дац суна. Ну, цу юкъахь хиллачара дика дуьйцур дуй. Так, Гробовщик лорчиц связи ца буьйлу кхузахь. Гробовщик лорчиц. Хосюртара Кутам на связи юй, боху Гробовщик. Томас Бранденбург. Вац дера суна. Со кадыровец валаре, сан канал Россия запретить дина хир ма дацара. Кхин цул шуна дика доказательство яьлла я ма яц. Развиваться а дойтуш, наоборот, на чеченские умы молодёжи влиять дойтуш цуьнга. Латтира ма дари. Яц дера. Дера вац со-м. А суна и ву бохуш лелаш волу вуй, и шу цхьа ву кхузахь, хӀинца суьйраш раскручивать ван волавелла. Цундела вари гӀалгӀашна лелуьйш, а суьйраш чӀогӀа уьйр яра цуьнан. ХӀунда аьлча Шмакова 2016 годехь, 2015 годехь кечъян а вина, Абдурахманов Шмаков, Игорь Шмаков бохуш ву-кх. Цхьа накъост, ГРУ военныйчарна тӀе болх беш. Иза кхуза хьаваийтара, военный, Рошан тӀе болх беш вала. А ша Шмакова Дагестане ван, цигахь блогерский движение йиллина цо. Юха цул тӀаьхьа Москва дӀавахана иза. Цигахь, вообще, болх тӀаьхьа а баьккхина. Шмаков дика технический специалист а в этом плане. Дика способный парень волчух тера ду. И ма ву шу гӀаскхашна тӀе болх беш. Шу аьлча, церан гӀаскхашна тӀе болх беш. ХӀун моттийша? Йо, шаркъ дийца ма буьллу аша. Шаркъан дуьхьал сага а вац шуна. Если шаркъи, шаркъи олу, шаркъан дуьхьал сага а вац. Амма вай тахана вай дехаш ду шаркъаца, кхуза Германехь, Европехь деха вай шаркъаца. ХӀума лачкъош яц, зе деш дац, дӀа а йогӀуьйту, хьа а ялайо, дӀа а вуллу, кхин а до вай шадерг а шаркъаца дехаш ду-кх вай, дуй? Ну, тахана вай пачхьалкх ю. Пачхьалкх а йиллина вай Ӏаш ду. Кхечу агӀо вайга пачхьалкх йиллуш яц, я йиллина меттиг а бац. ХӀинца тахана шаркъ боху, путь боху ду. Шаркъ боху, шариат. Сица дӀаволуьйту. Чо интересный тема ю, спекулировать дан дуй? О, чӀогӀа спекуляция дийр ю аса тӀехь. ТӀаккха хьуна и хаа ца хаьа, хьо цу хӀуманах дика кхеташ ваций? ТӀаккха. Шариат боху, в буквальном смысле путь, образ действия боху ду. Путь, образ действия. И боху дац, хьо дуьнен чохь хьо вехаш волчу цхьа правилаш царна, хӀинца тахана вай кхоьллина йолу государство. Вай государство юй, Нохчийн республика, Ичкери. Тахана необразованный, дин ца дойуш болу нах буй, цара юкъа а баьккхина, я динна, я дуьненан Ӏилма, я цхьа а Ӏилма ца дойуш болу нах буй, гӀаскхашна бохуш манипулировать деш, юкъа а лилхина, хӀан-хӀа, хӀара ца уьйш, хӀара уьйш, баха уьйш, меттиг бац кхузахь. Пачхьалкх шаьш муха йила еза а хууш, муьлхачу новкъа дӀадаха деза а хууш, динца долу гӀуллакх чӀагӀдан дезахь, и чӀагӀдан дезий а хууш. Йиллина пачхьалкх ю, дуккха а Ӏилма долуш, дуккха а знание йолуш болу наха. Тахана ЖагӀар Дудаев дуьнен чохь лара а лоруш, дуьнен чохь вовза а вовзуш саг ву. Нехан пачхьалкхашкахь цуьнан цӀарах, урамаш цӀарах цӀераш тоьхнаш, паркаш цӀарах, площадьш цӀарах цӀераш тоьхнаш саг ву ЖагӀар Дудаев. Тахана дукха нах бац дуьнен чохь иштта сий деш наха. Кхечу динца болу наха а тӀехь, кхечу динца болу наха а тӀехь, маршонна тӀехь а, хьекъалца и саг къахьегна хиларе тера дуй, заслужить дина-кх цо и дуй. Цундела путь боху ду, образ действия. ТӀаккха пачхьалкх кхоьллина, хьуна максимальный маршо ю хӀинца. Дуьнен чохь хӀинца, например, цхьа любой хӀума дан дезаш ву хьо, Хьайн бизнеса цхьа хӀума запустить ян йиш ву, дӀадоладан дезаш. ТӀаккха пачхьалкхе чохь, дуьнен чохь Ӏаш ву кхо, цхьа дуьнен чохь ву кхо, Россия, например, боху ас, Россия кара а яхана, Ичкери, шайн оккупационный власть охьахӀоттина, Ӏаш бу. ТӀаккха хӀинца бизнес ян гӀерташ ву хьо. Ахь хьо бизнес ян гӀертачу хенахь, хьан цхьа определённый правилаш хила деза. ХӀинца правилаш хила еза, хӀунда аьлча хьо юридическое лицо зарегистрировать ян еза, фирма хила еза кхахь, доцца аьлча. Хьайн юридическое лицо хила еза. ТӀаккха и зарегистрировать йина, хьайн банковский счёт хила еза, хьайн бакъонаш хӀутту хьо, бакъонаш хуьлу хьан, ответственность хьан хӀумаш хуьлу хьан. И санна хӀума ду тахана пачхьалкх хилар, хьан фирма санна, хьан фирма хилар. Цу фирми чохь хьайн устав ю хьан, хьайн правилаш ю хьан, цу правилашца вегӀа. Ну, хьоьга хьайн ламаз дойту хьоьга, хьайн марха а кхобуьйту хьоьга, хьайн цу чохь ламаз дина долу нах Ӏама а бойту хьоьга. Да? Цхьана хӀуманна тӀера волавала ма веза хьо, духовное управление мусульман. Цара Ӏамо вийш ма вац хьо шаркъ-дерг. Я Египтера хьаваийтина волу, мила ву, хӀун ву ца хууш волу цхьаммо, цо Ӏамо вийш вац хьо дин леладан. ТӀаккха хьайн кхиъна, хьайн человек, хӀунда аьлча дин дуьйцуш верг, это врач души олу, да, син паргӀато луш волу стаг ву дин дуьйцуш верг. Хьуна ца хууш долу хӀума кхета а вой цо, хьо кхетавеш, разъяснить деш. ТӀаккха со шаркъ бен дац, цунна аьлла, Джохар Дудаев, цунна хӀума ца хаьара, суна хӀума хаьара аьлла, цхьаъ хьаволу. ТӀаккха за всё это время вай цхьаъ и Ӏилма долуш, шен цӀе а йоккхуш, со хӀара ву кхунна аьлла, кхузахь вийцийша цхьаъ? Цхьа вайна пайда беш, дальновидный а волуш, мудрый а волуш, ша хӀун дуьйцу а хууш, нахе цхьаъ бохуш ма вуй иза? Цхьа нахе цхьа хӀума де бохуш, нахе цхьана хӀуманна тӀе бала гӀоьш, фетваш яьлла, вайн фетваш муха яьлла? Мичахь Ӏаш ву ца хууш волу, Сирехь Ӏаш, Иракехь Ӏаш, цхьанна хӀун аьллинчохь Египтехь ву бохуш, мичахь ву а ца хаьа, хӀун ду а ца хаьа, цо фетва яьлла. Всё, давай, болх бан беза. ХӀинца аца Францехь вийна волу аца кӀанто и учитель. Цу учителана Сирера цхьаммо фетва ялийна хилла боху цхьа воккха. Мила ву, Асад динарг вала, я Путин динарг вала, я аца ФСБ-но дӀавахийтина. Цигахь Ӏаш гӀаьскхи вала, я ФСБ-с вахийтина нохчи вала, я кхин кхо суьйли вала, цхьаммо фетва далийна. Всё, со тӀом бан ваха веза туда-сюда. Ва иза лар ду и. Ва шуна ца хаьа хӀинца вай махкахь долуш-м, вай спецслужбаш хьийса ца дора вай. Вай махкахь долуш-м вай маьрша дара, цхьанница бала а бацара вай. ХӀинца разный тайп-тайп пачхьалкхашкахь Ӏаш ду-кх вай, Россия Ӏачарна тем более хаа деза. Дезий? ТӀаккха мел бакъо ю шу, фетваш дала деш, Россия махкахь, Турци махкахь, Европехь, саг ве олуш, я сагана хӀара боху олуш, я хӀара делаш бохуш, фетваш ялеш. И мел бакъо йолуш волу саг ву, и мел трогать ца веш, маса де доккху цуьнга цигара Ӏедало. Хууш ма дуй вайна шадерг а. ТӀаккха цхьанна Сирера йоуьйтуш верг, цхьанна окоп чохь Ӏаш вуй, хӀара вуй, важа вуй бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. ХӀан, цунах гӀуллакх хир дац. Иза чӀогӀа галдаьлла харц хӀума ду. Кхечу махкара цхьаммо вайга цхьаъ де бахар. И хӀума хьо объяснять дан волавелча, и кхето хьо волавелча, йоккха тема ю и. Атта ду иштта хатта, о, хьо шаркъ цу я вац, хьо шаркъан дуьхьал ву, хьуна, значит, хьо хӀуна, хьо бусалба вац, всё, ве веза. Я бусалба динехь араваьлла опасный со, кхераме саг ву, цуьнга ладогӀа кхераме ду, хӀара боху цо, важа боху цо. ХӀунда аьлча цу хӀуманна ойла яй, цу хӀуманна тӀехкхиа волавелча, хьо кхета волавелча, против течения плыть дан деза. Кхийтий шу? ХӀинца, например, ю вийца волавелар-кх ас. Вийца везаш ву и, ас ца вуьйцура и, ма вийца бохуш. Ма вийца бохуш, со сецавора наха, баккхийчара, ӀатӀе ма вийца, ма хьехаве бохуш. ГРУ белло ву-кх, гӀаьскхи белло ву-кх, Тумсо Абдурахманов бохуш. Цо шаркъ дуьйцу, вай къаьза чӀогӀа йоккха маж хецна, охьахецна, рас шеррина шен гел хьаькхна, меш хьаькхна, охьахиъна, о, хьо шаркъан дуьхьал ву. ХӀинца цхьа видео ю-кх цо чукхоьссина. Ас цу чохь олу-кх религияга цу заявление ду ас делла. Ас дуьйцучун иза а дийца деза ас. Бехк ма биллаш, вай тема отключиться дина, дийца лаьа суна. Зелимхан Хангашвили вийра. Зелимхан Хангашвили вийначу кхо бутт дӀабелира. Цхьаммо кхин кхайкха а ца веш, цхьа хӀума а ца деш. Меркели администраци хьалха нах ара а бахана, Меркель кхераеш хӀумаш леладира. Меркель кхераеш. Мажош охьахецна, нохчий хьа а баьккхина, ну, цхьа митинг. Меркелна хьалха хӀунда юра-м ца хаьа суна. Ну, хӀунда юра-м суна хаьа. Цига баханнаш бацара-кх, шаьш мича боьлху хууш бахана. ТӀаккха кхо бутт белира, 300 тысяч подписчик волуш, дийнахь буьйсанна Кадыровца вуьйцуш, ваха де Кадыров бен багах ца воккхуш Ӏаш волу саг ву. Зелимхан ца вийцара, цхьа хӀума ца дийцара, багах ца даьккхара. ТӀаккха юха кхо бутт баьлча хенахь, тӀаккха Дела хӀинца цхьаъ дан деза аьлла, дика немцаша хӀун до, ла а дийгӀара, дийца а дийцара, немцаша кхин хӀума ца бара, тӀаккха кхо бутт баьлча дан деза вай цхьаъ аьлла, вовшах а кхетта, оха митинги запланировать дира Генеральный прокуратура хьалха, Германи. ХӀунда аьлча федеральный прокуратура дан дезаш дара и гӀуллакх. Федеральный прокуратура расследовать дан дезаш дара, пачхьалкхано вийтина волу саг кхеран пачхьалкхе тӀехь. Террористический акт ю, акт, политически мотивированное преступление. Тхо цига доьлхуш суна конкретно атака йолийра. Конкретно суна атака психологически дуй, яздеш, угрозаш, оскорбленияш, массо а хӀума, массо а агӀо. Цхьаъ барт маршо юкъера вара суна и долийнарг. Важа Тумсо Абдурахманов яра и боцуш, и хӀумаш яра суна язъеш ерш цу чохь. ХӀара ша, хӀара ву ша, дӀа а воху ша, къаьхьа де, хӀара важа бохуш дуьйцуш вара. Барт маршо юкъера, цо Джамбулат Сулеймановна юххе лелаш волу, цо бохург а деш, цо саца аьлча, саца а соцуш лелаш волу саг вара суна и долийнарг. На ровном месте. Ас шега аьлла хӀума доцуш, бага даьккхина доцуш. Просто сбить с волны, с этого движения. Юха, тхо цига дӀадоьлхули, тхан цхьа мероприятие яра, цу мероприятие цуьнан ваша а веана. Цу Тузик вуй, Швеция Ӏаш волу, нах лебеш, нахана аьшпаш буьйцуш, дин дуьйцуш, динца аьшпаш буьйцуш нахана лелаш волу саг вуй, гӀаьскхашна тӀе болх а беш, дин дуьйцуш Ӏаш волу саг. Цуьнан ваша веара. Цуьнан вашига оха аьлла хӀума дацара, вистхилла. Цуьнан ваша ву, цуьнан ваша ма вуй, суна луьйш Ӏаш, со гӀаьскхашна белло ву, хӀунда аьлла динарг ву, кадыровец ву, бохуш. Ӏаш цуьнан ваша ма вуй. ТӀаккха хӀунда дуьйцу аша, хӀун дан дохку шу, э нах, хьо вон мила ву, хӀун дан гӀерта шу, хӀун лаьа шуна? Аьлла, вистхилла, лартӀахь вистхилла. Тхо правозащитникаш ду, правозащитный конференци ву, цига хьавеана ву цуьнан ваша. Жима саг ву, 25 шо кхаьчча, жима саг ву. ТӀаккха вистхила волавелла, цуьнга вистхила волавелча, со а ца хилла цуьнга вист, вистхилларш кхинарш бу. ТӀаккха вист хилча, ах, ара а ваьлла, хьадуьллучу чу гӀу вита дӀаваккха, короче, аьлла, ара а ваьлла, вистхуьлуш гина, непонимание гина, витан. Цу Тумсоси, цуьнан вашаси, запись еш, запись ца йо, тхо тхайн правозащитный конференци даьккхина ду. Запись еш, уьш хий дан а еш, шега дина долу къамелах. Хий дан а еш и запись. Цхьацца долу хӀумаш дӀа а дохуш тӀера. Чу а кхуьйсуш. Ваша кадыровча сан вешин етташ бу, сан вешин уже цу тӀе даьлла-кх цара хьадо къамел, цара дӀайсакхуьйсуш видеош. Кадыровча вешин йиттина, Тумсо вешин Кадыровча йиттина. ТӀаккха Кадыровча ца безаш, ша берш ма буй. Кадыров — это квинтэссенция. Квинтэссенция. И ша йолу предатель боху, Кадыров боху. Хотя это не один Кадыров. Цигахь кхин а бу шуна. Цига нохчийн бераш даьлла ду. Дуккха а гуллой, молодой, 20 шо, 25 шо кхаьчча кегий нах бу хьабалийнарш. Цхьа а кхеташ бац уьш, хӀун ду а ца хаьа царна. Ва дӀа тӀегӀо, ва дӀа Кадыровна йитта, хӀара чӀогӀа защитник мусульман, ва къаьхьа де, чӀогӀа бусалба саг, хӀара спаситель ву хӀара бохуш, массо а сатуьйсуш ма вуй цуьнга. Цхьа спаситель вер вацара теша бохуш, ткъа хьан итт кечча а вай спаситель. Спаситель ца хуьлу. Иштта, короче, цунах иштта и айдира. Провокацеш лелийра цуьнан вашо. Ша вистхила ца ваьхьаш, лахара балда эгадеш. Цхьа а шега бохуш хӀума а доцуш. Балда эгадеш, дӀасаидина волу. Тхуна хьалхара дӀавоьдуш, хьавоьдуш, ша хӀун дийр ду ца хууш, цхьа хӀумаш леладина. ПӀелг Ӏоьттина бац цуьнан вешин. Цуьнга, наоборот, Ӏад тӀе а баьхна, нахала пал ма лелабе баьхна цуьнга. И Делан къахетам, и запись йина, и кусок дӀаяккха дицделла, иза гучуделира церан. Гучудаьккхира церан. ТӀаккха и ша йолу и ситуаци нисъелча, генара ас хӀунда дуьйцу, ша дерг а юха успокоиться динчул тӀаьхьа дуьйцучу хенахь дика хуьлура. Ша йолу позиция, ша йолу моменташ дага а йохуш. И нах дӀабоьлху, и бераш дӀадо. Цу и бераш хьадаьккхинчул тӀаьхьа тӀаккха уже запись еш, суьрташ дохуш, перебивать беш, баккхийнарш дуьйцуш лаьтташ. Хьан оскорблять веш, хьан мохь бетташ. Центре Берлина лаьтташ ду тхо, музей хьалха ду тхо, правозащитникаш ду тхо, баккхий нах, со уггар жиманиг волуш, сол цхьа шиъ валахь кхин жима воцуш. Баккхий нах бу тхоьца беш, 70 шо кхаьчча, 70-ал тӀехдевлла шарш долуш нах бу тхоьца. Царна хьалха деш ду и къамелаш, провокаци ю еш, питана дан гӀерташ, дов даккха гӀерташ, тхо латийта гӀерташ, хӀунда аьлча и ша-м летар ма вац и. ХӀунда аьлча кхана тхан оцу генеральный прокуратура хьалха митинг ю. И генеральный прокуратура хьалха тхо митинге ца дахийта, и гена даккха, цунах палба а лелош хӀума ду и. Юха со цигара хьавогӀу, тхо шолгӀачу ден тхайн генеральный прокуратура хьалха а доьлхий, тхайн митинг йой, резолюци чу а лой, шадерг а тхо цигара хьадогӀу, хьадоьхкучу хенахь Ӏедал доху суна. Цхьа хан яьллачул тӀаьхьа. ДӀа а кхойкхий, хьуна угроза юй хаьа тхуна, хьуна хӀара хаьа тхуна, хьо иштта чӀогӀа дика саг ву хьо. ХӀинца ша верг хьан вийца цигахь хилларг? О, короче, хьо чӀогӀа безопасно латта а вийр ву хьуна, хӀун оьшу хьуна, хӀун лаьара хьуна, хӀун мер яра ахь, хӀун кхоллар яра ахь бохуш, да? Хьан вийца? Суна сага ца войза цигахь хилларг. Суна цхьа а да ца войза боху ас цигахь. Суна бойзара цига цхьацберш. ТӀебаьхкинарш бойзара, царна цхьа цӀе а тоьуш яра дӀааьлча. Цхьаъ вара цига веана провокатор. Ну, иза Ӏехийна вара аьлла хета суна и провокатор. Цунна ша хӀун леладо а ца хаьара, юха ша кхетта хир хир вуй. Цо шен цӀе а яьккхара, цундела и Ӏехийна хир ву аьлла хета суна, цо ша мичара ву, фамили, цӀе а яьккхара. И фамили, цӀе эфир чохь дӀакхайкхийра Тузико. Иштта цунна Дела реза хуьйла аьлла лаьа суна аьлла. Иза даьтта вира. Вукхо юха къам дӀа а яздина, дӀаяккхий цу чуьра. Шена иштта цунах зулам хила мега аьлча, хӀан-хӀа, цу чуьра дӀаяккха аьтту бац аьлла. Юха хабар дахьийтинера. Шена тӀе а хӀоьттина, со ву-кх Тумсо Абдурахманов бохуш. Цхьаъ вара цигахь къамел де. Хьо провокатор ву, хьо Тумсо вац аьлча. Цу саги, цу кӀентан цӀе юха дӀаяккха аьлча дӀа ца йоккхуш и тера. ТӀаккха цо шен цӀе яьккхара соьга, ша мичара ву элира, ша дигара. И дӀаяздина хилла вукхо, цуьнан вашо. ТӀаккха ас суна сага войзуш вац элира Ӏедалиг. Суна вовза а ца войзу, суна цӀе яккха лаа а ца лаьа, войзуш хилча ас йоккхур яцара элира ас цӀе. ХӀунда аьлча и нах Ӏехийна, лебийна бу, со Кадыров, тхо кадыровцы бу, ду аьлла баьккхина бу уьш. Уьш цхьа радикальный исламисташ бац, уьш обычно бусалба нах бу. Со уьш санна волу бусалба саг ву шуна, если что, аша суна гӀо да, аша суна хӀуъа да. Со, короче, уьш цхьаьна цхьа а бехк бац боху ас церан доцца аьлча. Мегар ду тӀаккха. Ну, цигахь хилла йолу инцидент юьйцур ярий ахь боху соьга. Юьйцур яра, цигахь хилла дерг хӀара ду кхунна олий. ХӀинца ас шуьга ма-дийццара аса и дӀадуьйцу. Цхьа, и саг агент ГРУ ву, гӀаьскхи белло ву, олу иза дӀаолу ас. ТӀаккха цо дуьйцу и провокатор ву, цо шадерг ца дийшина цу тӀехь дерг, заявление тӀехь. Шадерг а соьгахь долуш ду и. И саг гӀаьскхаша хьаваийтина ву, и шарӀ дуьйцуш ву тхуна, шариатий, хӀун а динарг бохуш, тхан государство йолуш ю. О, йиллина и государство. Боху ас Ӏедале. Тхан йолуш ю и государство, хӀинца хьаяьккхина иза. ГӀаьскхаша пока территори тӀехь. ГӀаьскхий бу цигахь лаьтташ. Ну, бакъо йолуш лаьтташ бац уьш. Каждый раз, любой документ тӀехь, миччана, временно оккупированная Чеченская Республика Ичкерия олуш. ДӀаяздина ду. Йоккха тема ю боху ас йийца. Йоккха тема ю. Иза отдельно, хӀинца вай кхузахь иштта йийцалур йолуш тема яц и боху ас. ГӀаьскхаша кечъян а бой, хьабоккхуьйту цигара нах боху ас. Хьа а боккхуьйту, кхузахь бу уьш, Нохчийчохь цара тхуна декъа а декъна. Шу за шариат ду, шу против шариат ду. Религиозно бина тхан тӀом боху ас. Религиозно, тхо дин доккхуш болу тӀом бина. Тхо шадерш а бусалба ду нохчий. Тхо шадерш бусалба ду, тхан къийса нохчашна юкъахь хӀума дан а дац тхан. Нохчий боцу нахаца а дац тхан къийса хӀума. ТӀевеана волу гӀаьскхашца бен тхан къийса хӀума дац. Эр истори ю хӀара, олий, иштта къамел до-кх ас. ТӀаккха оцу сага юкъа вахо и цу чохь. Суна заявление луш ду, боху цо. Суна заявление луш ву. И цу Берлине и провокацеш кегина, и шадолу хӀумаш а кегина суна. И цул тӀаьхьа и Ӏедал ша суна хьан тӀе а деана, ас кхайкхина бац уьш, ша Берлинера суна кхайкхина, кхуза хьабаьккхина бу. Цунах-м дика гӀуллакх хилар бакъдерг дийцича, ГРУ-га, гӀаьскхашка, массаьрга а цу тӀехь баркалла аьлла мегар ду. ЧӀогӀа дика гергарло дӀа а тасаделла, чӀогӀа дика бовза а бевзина, вай позици а йовзийтина. Вайна чӀогӀа гӀо деш а бу, вайх дог лаш а бу. Цхьацца берш царна юкъера. Вайца къамел а дина, вай дуьйцург ла а доьгӀнаш. Цул тӀаьхьа Зелимхан Хангашвили у преступление мотивированно, политически мотивированно йина признать йира. Единственное, ас Ангела Меркель запугивать еш, шайн мостагӀа дӀа а воккхуш, гӀаьскхаша Ангела Меркель запугивать еш вийна ву Зелимхан аьлча, иза тӀе ца лецара цара. Ну, ас дӀа ма аьлли, просто доказательство кӀезгера, коьртачохь ма дисний немцочун. А и суна иштта хета ма хетий, со придумывать деш санна. Бохуш ма вац иза, суна хаьа, большой вероятностью и дуй. ТӀаккха юха Закаев Ахьмад, амма Ахьмад Закаев со правительстве юкъа а вац, со балар дӀаваккха йиш яц Ахьмаде, со бала хьаэца йиш яц Ахьмаде, хӀунда аьлча со гӀур вац цхьанна а балах, я цхьанна а метте. Суна айса беш болу болх суна тоьаш бу, сан накъостий бу, кху некъа тӀехь цӀена хьан мел вохуш верг. Юха, и цу нахаца и шадолу хӀума дан а дина, и шайолу и каш замутить йина, юха суна охьахиъна цу чохь Закаевс, хӀунда аьлча дӀаваккха веза шена юххера, хӀунда аьлча динарг ван веза, мина аьлча динарг ван веза, хӀара важа бохуш. Къамел до цо. Ткъа хьовсийша боху цо. Питана деш ву и. Ас цу тӀехь боху, религия и государство, вот, должно быть раздельно. Религия, государство, вай ега демократический правовой государство ю. Хьайн ма-тов дин леладе, шадерг леладе, но пока любой учёныйчо шуьга эр ду-кх шуна, любой дин дойуш волу бусалба саг вуй, независимый, непредвзятый волу саг ву. Пока не время. Шен меттиг, шен зама ю любой хӀуман. Цу тӀе даладо цо и. Шаркъан царний дуьхьал дохкуш ву и. Искренне бусалба болу наха он этим манипулирует. Шена дена баьхча новкъа ца хета цунна. Шена хӀуъа баьхча, хӀуъа муха ца бохуьйту. Цу гӀаскхаша хӀу ца баьхна вайна, хӀу ца дина вайна. На самом-то деле. И шадерг а долушехьа, и шадерг а долушехь, царна оьшург вай гӀаскхашца долу и динца вай декъар ду оьшург. ГӀаскхашца а ваьлла Ӏаш ма вуй. Цундела хӀуъа баьхча бехетар долуш вац иза. И эхь доцуш саг ву. Цундела цара шаркъа тӀера дӀадоладелла дуьйцуш ду хӀара вай шадерг а. Йоккха истори, йоккха тема ю хӀара. ХӀара кху юккъе хьо кегеш, кегеш, кху юккъе разбираться деш волуш хилча, кхета хӀинца шу дукхахберш соьга хьовсуш берш а, дукхахдерш. ХӀуманна бала болуш нах ду-кх вай. ТӀаккха дуккха информаци кегар, хьежа, еша, боккха хан нисло-кх хӀара. ТӀаккха хаьа-кх вайна. Ичкери дош царна ца дезий хаьа вайна. Хьусейн Исханов эфире веача, и царна ца мегий хаьа вайна. Хьусейн Исханов эфире веача, ца мегий хаьа вайна. Юха хӀун ду кхин, «Боже, храни Америку» аьлча, это бӀаьрг цӀий хьойсу церан. Иза ма шайна луучо ала, шайна ца луучо ма ала. Иштта вайн дуьхьал беш болх бу, цунна вай кхета деза. Шаркъан дуьхьал сага а вац, бусалба шадерш ду 100%. Цхьаммо иштта куьг айдурий, вукхо иштта куьг айдурий, вукхо важа дурий бохуш долу хӀума, иза молланашна юкъахь къастадан дезаш хӀума ду. Пачхьалкхан уровне а яьккхина къасто дезаш хӀума дац. Тем более динера ара ваккхий, вий, ваккхий, хӀоккхул лаьтташ гӀаьскхий болуш, хӀоккхул чу веана мостагӀа волуш. Это всё нельзя. Короче говоря, иштта ю ситуация. Шаркъаца долу хӀума суна дукха дийцина хӀара. Шаркъаца долу хӀума дукха дийцина. Кхетийта, разъяснить йо-кх вай, вай позиция. Давайте шу комментарийш юьйшур ю вай, цхьа жимма. Дукха дийца ас. Дика деха дийца ас, хан дӀаяьлла вай уже. Так. Цхьана суран маьӀна дан ца хууш болчу нохчаша шариӀат хила деза баха лицемери хета суна, боху Чечня не Россияс. Да, нис боху-кх, лицемерие ю хьан. Ну, муха ду хаьий хьуна, типа, массара а боху, иштта пропаганда ю-кх хӀара чуйилаш вайн, Чечня не Россия. Пропаганда ю-кх. Так, Томас Бранденбург, Хангашвили вийча цхьа митинг РФ посольство хьалха йира, второй митинг Бундестаг хьалха йира. Оба в Берлине с интервалом 3-4 дня. Оба митинга проходили под одним флагом. Ну, барт бацара, хьо вацара. Барт бацара, хьо вацара. Барт бацара, хьо вацара боху. Ца гӀир ду-кх? Ну, барт бацара, хьо вацара. Со вацара. Со оцу хьалха еш а вацара со. Российский посольство хьалха еш а вацара со. Цигахь я йиш яцара иза. Да, смысл яцара. Специально еш яра иза. Шу ца кхета, ца кхета, хӀинца юха тӀаккха шаьш дӀа дигар, муха дигар, шайн лелийнарг шу кхеташ дац, дац? Ну, тӀаккха ма кхетийша, сам дац шуна. Тхо маршехь дара, Сайд-Амини, тхо цига маршехь дара, тхо Женевехь дара, Зеламха вуьш дийнахь. 23 августехь, как раз Бернехь митинг яра тхо, тхо Берне кхечара, Бернехь митинг яра тхо назначенный. Цу дийнахь тхо митинг еш дийнахь вийна ву Зеламха. 12 сахьт долуш как раз иштта хан яра тхан митинга, оццу хенахь вийна ву Зеламха. Тхо а кхерадеш а, иштта дин хиг хила мегарий, дополнительно, боху аса. Дуй, акт как устрашение санна. Но суна Меркель основная, Меркель ву G8 юкъе. Юкъ ца ваийтина аьлла. Иштта подонок юй, путинский. Цо иштта цунна дина аьлла хета суна. Просто в этой игре люди по-разному относятся к Рубате. Что ты можешь сказать в защиту или обвинение? Рубатин хӀун эр ду, ас обвинять ян сам дац цунна хӀума. Суна вообще несерьёзно хета суна Рубати обвинять ярий. Боьрша саг охьахиъна Рубати обвинять ярий, хӀун яздинарг Рубати, и барт маршо юкъийнарг ву кхин, Казбек Айтукаев бохуш верг. Хьусайниг баглийна цо, и Рубати царна тасавелла волуш, иштта чухоьхкуш, цхьа леташ долу жӀаьла а доцуш, багетташ долу жӀаьла санна, Джамбулат Сулейманов, и ма чухоьхкуш, Хьусайнин и цо багийттина, соьга а цо багийттина, Рубатиг цо, иштта и наха мукъа чохь язъеш ши зудчуьнца вообще хабар дуьйцуш верг суна ца хаьа, муха хуьлуш ду вообще. Вахо, хьо иштта юй, хьо вуьшта юй, хӀара юй, важа юй. Так. Антти Фриман, антипутинизм. В Иране народ вышел против коррупции, власть расстреляла толпу, а шариатский суд приговорил активистов смертной казни как врагов ислама и исламского государства. Да, да, это очень нормально. Против коррупции араваьлча расстрелять дина. Нах байъан, шариатский суд, ну, исламский, Иран ма йойш ма ю иза, вообще буьйху паччахь ю. Я, конечно, против излишнего радикализма и фанатизма в религии, бу Анзор Рено. Во всём, причём, радикализм, во всём он опасен. Может, да, Чечня не Россия. Просто жалко полезных идиотов, от которых нет пользы ни для себя, ни для общества. И самое страшное, в любой момент их могут отправить на убой по велению Путина. И дукха. Дела, букх, на убой бойтуш ма бу. Уьш-м ца боьлху. Дукхахберш а, хӀумаш дуьйцурш, и цхьа изображать деш берш бу из себя, чӀогӀа религиозный бу бохуш берш. Цара цхьа хӀума а ца до. Уьш цхьана болх а ца болх. Но цара и кхуьуш долу чкъор дац, царна хабарш дуьйций. ӀийгӀа а бой, дац, уьш хӀаллакбойту-кх. Так, Маждада. Аслан, называй имена этих людей. Каждый раз ты говоришь местоимение на несколько людей сразу. Ну, ас яьккха кхин цӀе. Казбек Айтукаев бохуш ву-кх цхьаъ. Цуьнан цӀе яьккха, я всех имя называю. А кого не надо, того я не называю. Ну, вай цхьана де ма дац лаьтташ дерг. Хийцалур ду, вай цӀа а гӀур ду, низам хир ду, закон хир ду, мила-мила ву хаьа вайна. Иза дика ду хаар. ХӀун леладо, мичара бу, кхара хӀун леладо, нам это вайна хаа дезаш хӀумаш ду уьш. Дика хир ду чӀогӀа. Анзор Рено, барт маца хир бу? Вай барт болуш бу-кх. Делахь бу-кх, вай хӀунда бац барт? ЦӀена кху тӀехь шен-шен гӀуллакх дечун абсолютно цхьанна а ца къийса хӀума дац. Ткъа гӀаскхашна тӀе болх беш берш, это уже их проблема. Цаьрца вай барт хуьлийла дац. Я про полезных идиотов, Аслан. Да, им ду. Ибра Дза. Салам алейкум из Ингушетии, ваша. Дала аьтту болх. Ва алейкум ассалам. Дела реза хуьлда, массеран бойла вай, Ибра. Чечня не Россия. Анзор Рено, вай барт хиларг ас олу хьоьга, на 100% россиянчий, Ӏарбой хила ца гӀерташ, вай цӀена нохчий хила дӀахӀиттахь хир бу боху. Да, и ду-кх, нийса боху-кх ахь, Чечня не Россия. Хьамзат Гел, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Да, это даже смешно, когда во всём народе было больше нохчалла, даже тогда мы не пришли к исламскому порядку, а теперь, когда вай къам галдаьлла больше, чем тогда, в каком исламском порядке может идти речь? Ва и исламский порядок вай йича, и шадерг нислуш ма дац, и шаьшах. Вай Пачхьалкх, например, вай дӀахӀоттош хилча, вай ма цӀена хир ду, вай ма дика хир ду, мерзий, кӀедий хир ду вай. А ша верг хир ма вац и иштта, хӀума ца лачкъош хир вац, саг ца вуьйш хир вац. Массо а дуьнен чохь дерг а вай къоман юкъахь дан ма дуй и. ТӀаккха и нах цхьана агӀор нисо беза, цхьа цаьрца йолу юкъаметтиг нисо еза, и хӀума дӀа ца даьккхича, неотвратимость наказания хуьлуш ца хилча, йина йолу преступление стопроцентно наказание еш ца хилча, цхьа шен конкретно гӀуда а тоьхна, ши цхьа нисдина. ХӀума лачкъиний, кхо шо, я ши шо, я цхьа шо лачкъийра, тера, йоккха, кӀезиг лачкъийна, дукха лачкъийна, кӀезиг лачкъийна. И хӀума вай нийса а дина, уголовный кодекс йолуш ю, нийсйина, отрегулировать дина, иза годами наработать ян йиш ю, уголовный кодекса практика ю и цу хӀуманна. Ӏамо безаш, кхио безаш, суд еш бу, дуккха хӀума ду-кх цигахь. Нельзя так, хьо шарӀ цо ян вац, всё, хьо хӀун а дина гу, мин а дина гу. Ну, глупо, глупо. Так, Аслан, марша вогӀийла, Жагар, Делера салам маршалла хуьлда, ва алейкум ассалам, Жагар. Ичкери кху Европехь санна хилча мегар суна боху, варта анга. Валла, вай Европехь санна-м тешний дацара вай хьал. Даже вай даша а ца дезаш, лично со ца везачул Россияхь дерг дац-кх вай. ТӀаккха хӀун хьал ду хьовсийша вайгахь дерг? ХӀун хьал ду вайгахь? Представьте, как мел тиша ду вай хьал. Россияхь дерг даже, Россияхь гӀазкхичуьнгахь йолу бакъо яц-кх вайгахь. Хьовсийша вай, муьлш де. Эцу дерг жимма дегӀаьлча, гӀазкхи ма шаьш чӀогӀа къам ду, наци ю бохуш Ӏаш бу. Жимма дегӀаьлча Дагестанехь йолу, суьйлашкахь йолу, гӀалгӀашкахь йолу бакъонаш яц-кх вайгахь. Прав нет вообще. ТӀаккха представь, кхузахь долу хьал. А цу Дагестанехь, цу Ингушетехь, цу гӀалгӀашкахь, цу суьйлашкахь, гӀазкхашкахь йолу бакъонаш яц цунна. Представь, ну, Ингушетехь-м ши там гергала дӀа а, са а, связь-мязь дӀа а хилча, хьан кӀелхьарвер ву, нахала ца вала а мент ву эцчи, жима йолу дела, Ингушети вита мега. ГӀазкхашкахь йолу бакъо яц-кх вайгахь даже. Муьлха герти Далхан Хажаев? Ю, иза ца яздеш аша соьга, аша соьга вопрос ю яздеш хьажа, гур яра шуна суна. Аша пропускать яра, нисло хьуна кхузахь. Нохчи и только нохчи, первую войну мы прошли как нохчи, а потом поехала, как хотела, гибня. Да, нийса ду, Нема 77, нийса ду. Так, Фриман антипутинизм. У радикалов, предателей чеченского народа, враг не Россия, уже более 400 лет уничтожающий чеченский народ, а США, Англия, Европа, Израиль, которые кроме хорошего ничего плохого ему не сделали. Так, вай уже дика дийца вайра. Тузик вийца волавелла. Хьийла, шайга объяснить ма дийзи, всё равно юха кхана лам дис ма дуьсий тӀаккха. Кхана дис ца дисит. Хоша, короче, плен хьалийцана уьш бора видео гойту. 96-й года, иштта гӀаскхи плен хьа а луьйчуш. Уьш цу чохь вай мула юьллуьйту, да? Цунах чӀогӀа тамашийна хийца суна. Хьовсийша, шайна ма-тов лелийча бу, царна юкъахь лелаш вайнаш бу, ги автомат туьгӀан. И автомат хьа а яьккхина. Жены есть, ребёнок есть. Вот здесь, на севере. Хьовсийша, Делан деш. Уже шолгӀа шо ду тӀом буьйцуш болу. 95-го года, да? А? С 95-го. Да, да, да. ШолгӀа шо ду тӀом буьйцуш болу. Эти, без признака интеллекта на лице минцнераш бу хьалийцина. Цаьрца царна адамаш санна къамел до. Бакъдерг дийцича, и адамаш санна ца дича ца долу, ну, цхьа грамм ларлуш ца до. Цхьа грамм ларлуш, хӀунда аьлча цара тешнабехк бо. Но человеческие отношения, конечно, хила а еза, хила а еза. Хийла тешнабехкаш бина шуна цара вайна. Должны были дома уже сидеть. Января, да? Как это, командировка? В Дагестане. Вообще мы ехали, нам сказали, в Хасавюрте будете стоять. А приехали когда? Сюда нас кинули. Из Хасавюрта, да? А где ваш пост был? Блокпост. Первомайский КП. Блокпост. Там стояли 30 дней. Между Азматюртом и Первомайским или как? Нет. Вот крайний пост, где остановили. Тубовская. За постом у нас остановили, на границе, где знак. Там мы стояли. Терекал сия был, Гребенской мост был. Гребенской мост был, сия. Ну, вас уже там считают погибшими. Да, нас вычеркнули из жизни. Ну, вас специально сделали. Так а нас подставили. Вот смотри, допустим, да? Колхоз, ну вот эта деревня была. Не вас только, там многих ваших подставили. Не, вообще, смотри, деревню предупредили, да, их вывезли, заранее знали уже, что будет. А нам-то ж ничего не говорили. Нам сказали, колонна пройдет спокойно. Ну, спокойно, все, ничего не применять, а нам что применять? Все, она прошла спокойно, тут до моста доезжает, вот вертолет, машину первую разбил, ну, колонна развернулась. Ну, в общем, вас атаковал вертолет, да? Нет, нет, колонна, колонна, слушай, да. Заложник. Сергей тебя зовут, да? Да, да, Сергей. Сергей, вот до моста колонна доехала, да? Да. А вот там же танк такой, колонна, ничего не было? Не было ничего. Просто два вертолета. Колонну сопровождали постоянно, да, по кругу. Если вот уничтожить два вертолета, мог бы проехать они, могли бы, да? Ну, могли. Почему бы и нет, никого не было еще. Никого не было. Они сами маленько тут замешкались. Буквально через полчаса десант начали высаживать. Вертолеты, колонны. 11 вертолетов сразу пришло. Они уже когда развернулись, к посту подъехали, но еще сидели в автобусах, никто не выходил. Полчаса, высадили десант с одной стороны и за этим, за каналом с Дзержинского туда. Еще два вертолета тоже десант там, или кто они были там. Ну, короче, с самолетов повысаживали. Я вот тоже думал над этим. Им надо было, вот, несмотря на что это всего два вертолета, мог бы в худой конец уничтожить. Они, видите, как что говорят? Мы, говорит, думали, что, может, что-то не так мы сделали. Мы хотели уточнить конкретно, ну как, договор-то был все. Там с Дзержинского. В Хасавюрте. Он прям там стоял. Которые сбежали. Я вообще первый раз слышу, что паника была среди чеченцев, тем более в этом селе. Было просто, допустим, одно, на мой взгляд, такое необдуманное решение со стороны этого Рудаева или Радуева, то, что можно было прорваться в первый день, когда не было ни бронетехники, когда ничего не было, можно было Ну, короче, со хӀун гайта гӀертар, в принципе, то, что эцу нахаца иштта лелабина кхойуш. Суна бойсу нах, шаьш яа хӀума цара ца йиъча, пленничара ца йиъча, яа хӀума ца юуш. ТӀаккха человечный муха дац, адамалла йолуш муха дац вай. Вайна муха эр ду террорист, фашист. Вай муха лелийна цара. Вайна ма хаьа цара, вай муха лелийна. Цара вайна тӀехь латтийнарг а. Так, дӀаерзий мегар ду вай стрим. Так. Хамзат, Джаби Хамзат. Деревню вывезли, говорит, их предупредили, значит, готовили бойню заранее. Да, скорее всего. Так, Пурстоп, это топ. Там с Первомайска пленный ОМОН. Я сторожил, сторожил их, пробив тройное кольцо. Вместе с ним ОМОН и заложником вышли целыми. Так, владельцы, ну да, есть, которые сделали домыслы. Харстаг, во, лил, лил. Муха? Вон лелабина, иштта лелабинехь. Так. Цхьа баркалла дара цунах. Ну, с какой-то степени ма хилар цунах вайн дуьнен гергахь дӀагайта, вай человечный хилар, цунах чӀогӀа дика дари на самом деле. И вайн естественный дари иза. Вай кхинаг лелалур дацара. Лелалур дацара, кхечу агӀойга лелалур дацара. Так. Тумсо агент хилар, цуьнан цӀерца связь, search, цуьнан видео я агӀо буй, агӀо буй. Со ца кхета ахь бохучунах. Так, помню, когда трое лесничих взяли в плен 30 десантников. Как найти, Аслан, если Адам Карачаев с тобой свяжется, поговори с ним, и для нас желательно, чтобы вы сделали стрим. Мегар ду, ва, цхьа дийца ма деза, поговорить. Ва ма вуй тхойшиъ ву, связях ву тхойшиъ, цу, телефон шу тхойшиъ, Facebook чохь ву. Цхьа конкрет тема хила ма еза йийца. Вуьш там проблема яц. Короче, и шиъ дӀаваккха веза кху YouTube чуьра. ТӀаккха барт хила мега. Боккъал суна къам хийтира, къам хийтира валлахӀи, боху. Хьанна хийтира? Вольф. Почему Дагестан не захотели пропустить отряд Басаева и Хаттаба Дагестан и 99 году? Так, это пропаганда пошла. Рено не кури, тушмар. СихӀ ма ло, Аслан, дӀаваха. Аслан, вы умеете в шахматы играть? Аслан, умеешь в шахматы играть? Да, умею. Ну, не профи я, конечно, да. Так, те, кто надеется захватить власть в Ичкерии после деоккупации и навязать народу свою волю под исламским прикрытием, ошибаются. Они будут уничтожены, как враги народа, вместе с дебилами, что пойдут за ними, говорит Фриман, антипалестинец. Как найти тема насчёт Гачия и так далее? По сути, мне хочется, чтобы обелили карачаевский народ. Ну, я ничего не говорил про карачаевский народ, что вот, я сказал, что там был карачаевец. И там упоминаются фамилии, и арестованные, и убитые в Панкисском ущелье, там, в Грузии тоже были карачаевцы, там и чеченцы были. Гачияев там, я не знаю, я как могу обелить его или не обелить, я этих вещей не знаю. Там с Первомайска пленный ОМОН. Я сторожил их. Наши бойцы, пробив тройное кольцо, вместе с этим ОМОНом и заложниками вышли целыми. А, ясно. Так, Мажда, давай, гонщик, ву хьо са ваша. Дурина. Так. Басаевина, Масхадовина, Закаевина вай цхьанне ала хӀума дац. Анзорино хьа а дац, тахана вала ца велча, къонахалла дӀайолуш ма яци. Оха там дийна, диканаш дӀабахана, къонахий дӀабахана, биснаш там, иштта буй, вуьшта буй, иштта ма даций на самом деле. Бахана вай, дика къонахий дӀабахана, легӀа а лоьхуш, целенаправленно байина вай къонахий. Целенаправленно выискивать, точечно, адресно, иштта сайн суьрташ дӀа а диттина цара. Шайн кабинеташ чохь дац, хӀара ликвидировать ван веза, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш, болх бина цара. Это правда. Но оцу дӀадиттина суьрташна юкъера цхьацца берш дийна а бисина, расстрельный спискаш юкъера. ТӀаккха, беллачарна юкъахь ниша вега, дика воцуш, дика волуш а вац. Дика боцурш а хилла беллачарна юкъахь, случайно белла, я кхин планаш йолуша шена. Цунах цхьа пайда бан, ма хьанна а Далла гӀолехь вор ду, уьш дийца ца хаьа суна. Но тахана Закаевна хӀума ма ала. Тахана Закаев шега дала хӀума деш хьавогӀуш ву, тахана цуьнан дарж дӀаэца, хьо кийча вацахь, я цунна меттана дӀа а хӀоьттина. Дан, например, боху ас, дац хӀинца, тахана вай къоман цӀарах, вай правительство цӀарах, Ӏаш саг вуй, дӀа а хӀоьттина, цунна юххе дӀа а хӀоьттина, хьо латта вацахь, ма ала. Тахана, например. Одно дело, цхьацца хӀума алар, например, там, иштта болх кӀезиг бой, хӀара ца дой, цхьа конструктивный. Ткъа азо а боху, гӀаж етта езарий, хӀара багӀарий, Басаевс багӀарий бохуш цхьа. Ну, Тахана ахь мел ву къахьегна суна ца хаьа, но тахана дӀадаьлла-м дац цара къахьега, мел ду къахьегехь, хьан а. Цхьаннена дӀадаьлла дац цара. ТӀаккха и къонахий бисина, тахана, например, Закаев, къоман сий йолуш ву, вайн президенташна юххе хилла а ву. Тахана вай сий цуьнан ца дахь, гӀаьскхаша а баьккхина цуьнан сий дийр дац, англичанаш бийр бан дийр дац. Иштта, ну, и ду-кх хьоьга цу Маждаца бохург, ахь йо Маждадига бохург, тӀаккха цо Басаевна боху, я аьлча, гӀаж цунна етта езара боху. Ма-дарра аьлча, дийна валаре Шамал Басаев. Цуьнга доккхо хатта, вопросаш хир ма дарий вай къоман. ХӀинца тахана Удуговиг ду вайга хатта шорта вопрос. Ну, Удугов, конечно, юххе вац Басаевн. Басаеви, Удугови, конечно. Ну, вообще боху аса. Цац хатта. Так. Суна бакъдерг дийцича ца хаьа, чӀогӀа ямарт хилла боху Закаевс Удугов. Иза ма, конечно, Закаев, например, со тийша цо и бахахь. Ну, хӀунда дина, хӀун дина, подробно дийцича интересно хир дара суна конкретно. Кавказ Центро динарг-м бакъдерг дийцича сайна гина ву со. Кавказ Центр юьйшуш вара со, хьош вара со даиманна. ХӀунда аьлча правильно, и ма дуй и, хӀинца, например, хӀинца кхузахь дерг а. ХӀинца вайна журналисташ ца тоьара. ХӀинца Чеченпресс.ком ю-кх вай правительственный сайт. Хьо цу сайта тӀе ваьлча а даже, и сайт шифрование яц цуьнан, цхьа хаза оформление дика яц цуьнан. Вообще, цхьана хенахь вообще информаци наггахь бен чу юьллуш яцара, хӀинца-м мел алсамийла йолаелла цу чохь информаци. ТӀаккха новостное хила ма еза, хьайн канал тӀехь ты должен новости постоянно поддерживать. Журналисташ хила беза. Вай уьш бацара. Тахана хӀинца юха а тӀаккха олу-кх вай хӀинца вай нисдан долийча. Вайгахь и ца тоьа, и ресурс а, и ахча а, и ницкъ а, нах а, кадраш буй цига дӀахӀиттабан. А гӀаьскхаша и тоьа. ТӀаккха Удугов ша дика журналист хилла вара, цо гондаш и журналист гулбина, жима цуьнга ахча хилча, цуьнан тема яра и, цунна хаьара и дийла. Дика яздан а хууш, дика журналист хилла ву и шен хенахь. ТӀаккха цу тӀехь болх бан, Ӏамийна а ву и, дальше болх беш а ву и. ТӀаккха аса Кавказ Центр вуьйшура. Цунна Чечен Пресс, Даймохки, кхин а яра-кх уьш разный тайп-тайпана. Вуьйшура аса уьш потихоньку, потихоньку шадерг а Кавказ Центр тӀехь хуьлура. ХӀинца приблизительно хӀинца раскручивать юра Кавказ Центр. Мы не можем закрыть его, пробуем. Телеграм-канал ма ю, и ца яло хӀинца дӀакъовла. Это бред. Бред собачий, бред просто. Телеграм-канал дӀа ца къовла боху. Телеграм-канал чу и аша вуьйцуш волу, цхьацца болчара вуьйцуш верг вуьйцу ас. Блогер ву бохуш верг. И провокатор. ГӀаьскхаша хьаваийтина волу. Цо цу чохь, ша верг цу чу кхойкхуш, дуьллу цу чу, дуьллу цу чу. Это же бред. Вай, вайна деш зе ма ду вай. ТӀаккха йо, сайна хилла, хӀинца как попадают те сети, пропагандистские сети. Со вара пропагандистские сети. Выясняется, Кадыровн уровне хӀоттийна Закаевс Удугов. Кадыровс хӀун дина вайна хууш ду-кх дукха дика. Удугов цуьнан уровне хӀоттийна. Цо хӀун дина представить дай иштта, мел доккха зе дина цо. Цу Кадырова диннарг цо динехь. Вот то же самое деш хӀинца и Тумсо ву. Иштта хьаваийта, Удугов санна, тоже Ӏама а вина хьаваийта, болх беш ву и. Удугов санна ваийтина вац, Удугов кхечу а ваийтина хир ву. Но нах а цуьнга хьовсу, потому что Тумсон йина зеркалаш ю, волцуна зеркалаш, блогаш, YouTube каналаш, вырезать деш, хаза цо аьлларг хаза нисдеш, кечдеш, раз, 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 масийтта ю уьш. Полезный идиоташ цхьацца буьйлало я, но у него не получается. Суна цхьа хӀумаш яздай, дийций, шайн цу пропаганду хьалоций, дийца буьйлало уьш. Но они дилетанты, уьш церан гӀуллакх ца хуьлу цунах. А вукхара шайн чётко болх хьабо по раскрутке. ХӀинца юха рейтинг охьаяьлла йолаелла вайгара, гӀаьскхи белло, ву тӀаккха одно и то же дуьйцуш кӀорда ма вай, тӀаьхьало хила еза хӀуманна. Къоман тӀаьхьало ма еза, надо, развитие нужно. Дальше хӀун хир ду? ХӀа, Кадырова расстрелять во, четвертовать во, ша дерг а, кху дуьнен тӀехь мел дерг до. Дальше что? Дальше что? И ма дац и дуьйцуш, а нахана иза ду, кӀорда до. КӀорда одно и то же, бред, сплетнеш гулъеш, екъа сплетнеш юьйцуш. Ӏаш кӀорда до и шадерг. Наггахь полезная информация кхуссу, кхин а хуьлу. Но обычно балаболить дар дуй, хьал, лорд связи волий, кхин волий, раскручивать. А ю аюжел, аюж волелча, хӀинца суьйлаш раскручивать бан волавелла. Суьйлаш. Дагестан дӀавахана Шмаков ву, Игорь Шмаков. Цо кечбина болу нах, блогерш буьйлабелла теперь хӀинца имам Шамилин хӀара аьллий, важа аьллий, герой вуй, ваций, юха хӀинца машен юхийна аьлла цхьаъ ву тахана гойтуш. Шен машен застрахованный машен ю, шен тӀе бел тахана, Тумсос юхийна, всё, шен страховка хьаоьцур ю цо, хайпа а хир ю, тӀаккха хӀинца Тумсона цунах хӀора хир ду, там хайпа хир ю, хьажа, хӀара ву, дийцарш ду цунах, айдеш, дуьйцуш, короче. Иштта цара вай ледеш, Ӏехадеш, хаза кечйой, Кавказ сайт, центр, сайт, хӀунда аьлча динарг, хӀинца-м дӀадаьлла цу Кавказ центр дерг, цара цу чохь хӀуъа дийца, хӀуъа дийца, всё, дӀадаьлла. Но вай проблема хӀун яра? У меня возникает, вот хӀинца аса-м дӀакхайкхо, сайнца аьллий, новкъа деаний ас, ас дуккха ца дуьйцуш а Ӏийна со, сайга ма дийца боху дела. Суна ца хаьа соьга хӀунда бахара ма дийца. Просто, ну, не трожь, вонять не будет бохург дара соьга цхьацца болчара дуьйцург. Ну, тронуть ца йича, гӀуллакх ца хуьлу-кх цунах, хӀинца тахана аса Закаевга аьлла ду-кх, хӀинццалц хӀунда ца олура, Ахьмад? Например, со Ӏехалур-кх цунах, например, боху аса. Дуккха нах Ӏеха а белла, цу Кавказ центро дуьйцуш дерг, всё, Шам, святая земля, всё, къемат де, цигара тӀом, хӀинца, всё. Бохуш дийцар цу Кавказ центро, лично со ву-кх и дешарг цу тӀехь. Всё, хӀинца Шамехь вай къаьхьа де деш ма ду. Всё, вот, хӀинца вай цига шаверг дӀа ца а вахана, цига вай охьа ца хаа, всё, дӀадаьлла ду-кх хӀара бохуш. Хотя бы вале, иштта цхьа хьийза а дур, важа а дур, важа а дур. Цуьнан ваша а вара Удугове дӀавахана цига Ӏаш. Сирехь. Ӏийса, психолог вара иза. Короче говоря, иштта бех боккха болх бу вайн тӀехь беш. Оцу балха вай поддаваться ца деш. Дика вуй ваций, ва ма ваций кхин. Вег, вай правительство. ДӀагӀерта дийза-кх вай, кхин вай дома дац. Но ситуаци дика ю шуна, на самом деле, хӀинца ас иштта дийцарх со тахана мелла гӀелвелла ву. Дийцарх абсолютно чӀогӀа дика ю шуна. Иштта ситуаци ю-кх. Так, цхьа бух боцуш ца дуьйцу цо оцу Удуговах лаьцна, Аслан. Хьан Хамзат баха Гилаевс бо. Да, суна хета цо бух боцуш ца дуьйцу. Са а ю иза хӀинца уже Удуговик, уже разобраться дан а волавелла. Боккъал болу вай нах буй цӀеннаш, цаьрца общаться деш ма вуй со, дина а ву со, хьан ма веана, хӀинца дуккха гергарлонаш тасаделла сан дуккхачу нахаца. Дуккха информаци елла суна, дуккха дийца а дуьйцуш Ӏа а Ӏийна, часами дуй, часами, днями, ночами дац дуьйцуш. Дуккха хӀума а хиъна, дуккха хӀума сайн хаттарш дӀа а тийна, суна жоьпаш делла, ца хуург дийцина, тӀаккха я тоже разобрался немножко в этой ситуации. Да. Ца хууш-м цо дийца ма ца дуьйцу, хьалхе дийца дезаш хилийра. И дӀадевлла хӀумаш дита дезар бу Анзаринас. Анзарина, и дӀадевлла хӀумаш вай дитахь, муьлш ду ахь дуьйцурш хӀинца? Вообще, тяжкие преступления шуна дита йиш яц шуна. Джеби Хамзат, в телеграм-канале только не успеешь сделать регистрацию, как тебе назвонят от ФСБ бу. Так. Дела реза хуьлда, Аслан, боху Хьамзага, Дела реза массарна а хуьлда. Если бы у меня была аудитория, как у Тузика, у меня уже был бы штат переводчиков. Тузик — человек Шмакова, грушные клопы. Да гуш ма ду ша дерг, гуш ма ду. Къамел дан волуш верг, я клинический идиот хила веза, цунна тӀехӀоьттина дуьйцуш верг. ХӀинца кхетаза верг. Просто суна ца, кхин муха хила. Я лаьцна тӀе болх беш хила веза ву и саг. Просто кхин суна-м ца, цунна объяснение. Вольф, вай террористаш ду боху хӀума дуьйцу дела, и ахь иштта и аьлла кхечарна цхьацца ву йо хила мега. Со ца кхийтира. Цу Шмакова информация ю, бо ю де, Шмакова информация ю, ша дерг долуш ду. ХӀун кӀурт юкъ волу имам Шамил вуйча, как будто нет проблем. У нас за последние 20 лет было столько героев, что имам Шамиль нервно настроен курит. Да, да. И тот же самый, и Ӏадат бохуш ю шуна. Иза ю шуна. Иштта церан цхьа направление йолуш хӀума ю шуна иза. Они этим же самым, иза ду шуна цара лелош дерг, цу Ӏадат канало. Цу Ӏадат каналегахь йолу информаци, цигара уьш поддерживать еш, проводить, иза абсолютно хьагуш хӀума ду. Да, цаьргара пайда бер бу. Цхьаъ хьаваккха, цхьанна информаци хила, кхин хила, задержать виний, дӀавигний бохуш. Ну, цара жим цхьа информаци елла. Юй Ӏадат, хьаяхьаш информаци яхьаш болх беш юй Ӏадат. Но вайна хаа еза, цхьа шен подчинение хила еза, ша мила ву, хьенан хӀун ду цунах жоп луш, хӀума хила дезаш ду. Просто так цунах гӀуллакх ца хуьлу. Так не получается. ТӀаккха давай, е информацию, е, пожалуйста, добывай информацию, рассказывай о преступлениях там и так далее, и так далее. ХӀинца хьалла комитет против пыток бохуш бу цхьа гӀаьскхи. Уьш бу Ӏадат чӀогӀа раскручивать деш. Цхьаъ шу уьш. Это одна гӀаьскхи ма бу. И комитет против пыток, иза военный бала, шай ГРУ яла цхьаъ яра цу чохь шай наблюдать деш. Но гӀо дини, дина де, цхьаъ, шиъ, кхоъ хьаваьккхина, кхин дина, важа дина. Кхин хӀумма ца дини цара. Цу комитет против пыток. Да, хьабаьхна цхьацца болу нах. Цунна-м, конечно, дийна висча сагана-м, дин дуьне цуьнгахь ма дуй, цунна и нах гӀуллакх динарш бу. Но кхел-м цунах хӀун хир ду? Вай ю бохуш, русский ю, российский ю, Ӏадат российский ю, комитет против пыток ю, Тузика а ву. Это всё российские, уьш гӀаьскхашца бу. Они за русских. Взрывы домов цара ца юьйцу, на территории России церан канал запретить дина дац. Царна цхьа а кхерам бац. Коьртахь жовту бохуш хӀиттеш спектакльш ю. Я Кадыровар, ша Кадыровар власть къовсуш ма буй ГРУ, я цара ваийтина саг ву. Я хӀоттина кху ша спектакль ю, я Кадыров ву, дӀаваккхар. Но и спектакль хилар бахьана, цу и Тузикалла цхьа онда саг вац Тузик, да, гӀийла онда хуьлу нах, цхьа хӀума ца боху вай, цхьана сагна. Но цу Тузикалла гӀийла ву-кх и цунна веана волу киллер. Мегар ду, киллерш разный хуьлу, метр ростом волуш, 40 килограмм волуш, чӀогӀа, короче, боьха киллер хила йиш ю. Хила йиш ма юй. ХӀунда яц, дера ю. ТӀаккха оццал, короче, и гӀийла хилча и киллер, цуьнга, ой, тапчам ца еллийра аша цунна. И болх бан. Может, шиъ нислур вара цигахь. Я Тузик каратист хир вара. Ой, хотя бы урс дала мегаш дац. ЖӀов эцна, жӀов эцна чу ваийтина. Я детский сад ю. Детский, шведский Ӏедална шадерг кега а дина, разобраться дийр ду шведский Ӏедало. Чохь Ӏаш цхьа сожительница ю. Зуда а ю, шен хӀара а ду бохуш, Ӏаш цхьа саг ву, цхьа мечиг ю чохь Ӏаш. ХӀара чӀогӀа мойжа йолуш, хӀара чӀогӀа дин дуьйцуш волу саг, нахана аьшпаш буьйцуш волу саг, кхуьнан чохь Ӏаш мила ю ца хууш, цхьана кхечу къомах цхьа зуда ю, цхьа сий хӀума ю. Иза чу йоьллина соучастница ю аьлла. ХӀинца типа иштта там, туда-сюда. Иза а хир ю жертва, скорее всего. ХӀокхунна кӀелкхоьссина, хьал цӀерачаьрца хӀара ду, важа ду. И шадерг а гуш ма дуй, цундела дӀаала деза. Дагестанехь болу блогерш а российский блогерш бу. Вай дуьйцуш долу хьал, Россин пачхьалкх жоьпе озо еза, вайна тӀехь вийна волу 300 тысяч сага. Дагестанский цхьа качок блогеро дуьйцург разный хӀумаш ду, вообще разный хӀумаш ду. Кхетий шу, уьш российский блогерш бу вовшашца къовсам беш. А вай дуьйцург нохчи Ичкери, цундела нохчи пачхьалкх, нохчи къоман гӀуллакх ду дуьйцург. Иштта ду кхузахь долу хьал. Так не бывает. Кхетий шу, ойла ма еза, кхета деза, разобраться дан деза. А иштта муьлш а хьан чу а хохкуш вайн дац, вай бага а гӀаттина, цунна тӀаьхьадовла вай, лелар цунна гӀуллакх ца. Конечно, они атакуют. ХӀинца цхьа канал атака сацеш яц. Ай, цу хенахь цунна юкъашка цара суна психологически, морально атакаш юра. Суна ма по барабану ду, на самом деле. Ну, дуьххьара, когда только ты этим занялся, нохчий ма дуй вай, задевало. Дуьххьара. Потом уже ты понимаешь, что пульнаш ю кхуьш цара хьакхуьйсуш. И всё. Ты о чём? Вот так. Аслан, ас бегӀар хьоьга ма вийца и Тумс, хӀунда аьлча ахь вийцарг стаг вац, и серьёзный стаг, тергал во стаг вац иза. Вац, ну, гой хьуна цара и поддерживать до. Поддерживать до, раскручивать до, молодёжь ӀегӀайо. ТӀаккха какой бы вайн цхьа мах дӀабелла, хӀинца суна цара дуьйцан дерг, дуьйцуш дийцан цара-м суна. Шай-шай олуш дерш аьлла бойла, кхин церан суна ала хӀума дац. Даларе цара давно юкъадиллина хир дара, давно кхайкхина хир дара, шадерг дина хир дара. Придумывать дукха дина цара, придумывать кхин дийр а ду цара. Ну, и дӀаала деза кхин стагана ас Удугове хьалхе хӀунда ца элира аьлла. Со вопрос кхолло. Иштта вай дӀаала деза. ДӀааьлла лаьтташ ду-кх, со ву-кх и дӀааьлларг. Соьга хьаолий жоп деха-кх. Тумсос деха, цуьнан вашас а деха. Шаьш шиъ вац а, кхуза Германе Ӏаш ву-кх цуьнан ваша. Ас до-кх ас цу шинна царна. Хьаолий, тӀаккха ахь тхуна элира, суди а ло, шаркъи а ло, кхин а де, къастаде соьца царна. Давай, къастаде. Я къамел дан хьавола. Вац ша боху цо. Хьан тӀе ван йиш яц, цхьа коронавирус ю, кхин а ду, масанна карадо кхарна. Хьан тӀе дуьйла аьллачу хенахь, и карадо кхарна. Мегар ду тӀаккха. Давай тӀаккха, диалог йо вай. Ас хьоьга хаттарш дийр ду, по пунктам сан вопрос ду, хьан беана некъ, хьан бахьаш болу некъ, мичара ву, хӀун ду, сайгахь йолу информацех лаьцна вопрос, ас сан шадерг ма ца дийцина ас хӀинца а кху чохь охьахиъна. Ма шадерг а, дуккха хӀумаш ас ца дуьйцу шуна, ма-дарра аьлча. Соьга а хьало вопрос, со кадыровец вуй, со ФСБ вуй бохуш, суна яздо-кх цаьрца чохь. Ми-6 вуй, хьало вопрос. Вай, вайн да, хӀуъ чӀагӀо вай ответ лур ду-кх. И народ посмотрит. Народ обсудит. Давай, къастадо вай. Это не интересно никому. Потому что вогӀур вац, ва саг вац, ва сагам, адамам ду и, амма ва бух бац. Понимаете? Вайгахь факташ ю. Вай судехь санна дуй, завалить вийр ву фактами. Ваьхьар ма вац, ва, охьахиъна къамел дан вистхила. ХӀинца, например, со цхьа по уважительной причине дӀаваьлла. Оха связи, шин-кхаа кӀирнах связехь вац со. Сох слух йогӀуьйту, хӀунда аьлча нагахь Тузикигахь компромат ю Асланан тӀе, цо сацийна ву и, короче. Иштта Ӏаш бу-кх и аьшпаш буьйцуш. Делан мостагӀий. Ас боху юха тӀаккха, хьалха а баьхна, хӀинца а боху. Хьо илла-билла хьо чӀогӀа бусалба саг, нохчийн саг, чӀогӀа цӀена саг ву ас хьуна йоцуш, цӀе кхуллуш хьуна харц вуьйцуш ву со. Мегар ду, со харц валахь, харц ву аьлла, со признать дан. Соьгахь доьналла тоьар ду, хьекъал тоьар ду. Давай, ас хьуна иштта пункташ, вопрос. ДӀалуш вопрос, хьалуш вопрос. ДӀалуш вопрос, хьалуш вопрос. Къамел до. Вац, ва. Потому что цӀог догуш ду. ЦӀог цӀена дац. Дац, грузир дуьйна дӀадо. Грузир дац иза. Ещё хьал и пар выпускать деш, мотоцикл тӀехь лелаш дуьйна дӀа. Свидетельш бу-кх сан бала бан. Свидетельш. Мила ву, мичара ву дийца. Понимаете? Хьан ца бала бан, и хьан ала, факташ хьаяла, например, суна ца лаьа и саг, ас давай заявить де аьлча, цо дийр ду, подставлять ца ван. ВогӀур вац. Цундела дӀакхайкхо веза. Да, нийса боху Хьамзат. Это не трожь, вонять не будет. Ну, да, он, да, ну, в такой ситуации. Вайн гӀаьскхаш чухоьхкуш ю-кх уьш, вонять деш еш. Шайна хьалхара. Так, перемотай. Они с тобой лицом к лицу не встретятся, они в стриме будут тебя поливать. Иштта боху аса, лицом к лицу, бакъала дерзость хир яра цуьнгара. Ша волчуьнга со тӀе ван а ваьхьар вац бара цо. Вала ваьхьар ву-кх. ТӀе ван а ваьхьар ву, тӀе а вуьйцуш, хьа а вогӀуш, лелаш ву со. Бакъдерг дийцича. И вац цхьанна гуш я хезаш. Окху чугӀала а ца ваьхьа иза. ЧугӀала нахала вер ма ву и, нахала ву. Жоп далур дац. Цундела ца лаьа цунна. Оласкуй. Во соьга гӀала Ӏийна боху. Не, иза-м ши гӀаз мичахь болх бина цо? Электросвязехь болх бина. Вона и кадыровский, и Кардит 95 боху суна дуьхьал беш. И важа и ца кхуза Европехь, кхуза хьа а дуьйла, кхуза Ӏайш. Вона бакъдерг дийцича, цигахь нормально дара аса тӀехь хьал. Аслан, цу хӀуъа яхь, хьо лекхара хила веза, тергал яй ма е йисана йолу хӀумаш. Вспомни Джохара, как он просил наш народ не обращать внимания на предателей. Дам иштта дари, Хьамзат, вайн, вай хӀинца провод, со кхеташ мел бохучунна. Ну, вай беш берг информационно бу. ХӀара всё равно вай-м дӀакхайкхина хӀинца. ХӀинца а кхайкхадера, тахана дуккха а хан яй а цу ман дуьйцуш. Ну, вайн тӀехь беш болх бу. Вайн дуьхьал беш болх бу. Вай иза дӀахаийта деза. Тахана ма, вай хӀинца кху чохь волу хӀинца, цхьа бӀе а бӀе саг, со ву кху чохь. Цхьа бӀе а бӀе саг вуй, полностью вай Ичкери дӀаяхьа тоьаш ву шуна. Цхьа бӀе а бӀе саг, цхьа низамца волуш, шаьш хӀун дан деза а хууш, план действия а йолуш, ховшен стопроцентно бала а, тешаме а болуш, дӀахӀиттина гӀарчӀа чекхваьлча, 150 саг бохуш, 50 саг, 30 саг. ХӀоккхул тоьаш ву-кх вай паччахь дӀаяхьа. А информационном плане ма цхьаъ, шиъ, кхоъ тоьаш дукха мел вала а дика дара, что алссам нахе дӀакхаьчна. Цундела вай положение инзаре чӀогӀа дика ю шуна, на самом деле. Отлично, шадерг. Ну, церан цӀераш ца яьхча, цара вай Иштта Ӏела доккху, ну, иштта, короче, положение. Цундела ма дуй, декин, хьовсийша, вай взрывы домов йийца цхьана, мел йийца цхьана, эха шарахь йийцари вай взрывы домов. Цхьаъ эбелла кхин гӀаьскхи. Хьовса ма хьовсийша, вовшенга дӀакху, смотри, чё этот говорит, кто это такой? Да это там адвокат московский бывший, уехал, сейчас наших поливает грязью, у меня один бохуш, Ӏаш бу. Аш шу нах яц боху ас цаьрга. Ас боху, вы не мужчина, мы не хотим с вами жить в одной стране, вы не заслуживаете, шуна юкъахь боьрша а вац, я сий а вац, я хӀума а яц шу боху гӀаьскхашка. Шайн взрыв шайтан, шайн зударий бераш дайта, Ӏад Ӏаш ду шу боху. ТӀаккха и дуьйцуш хилча, цхьанне меттах волу. ХӀинца Пивоваровс видео яьккхина. ТӀаккха цхьа Кац бохуш йолу, цхьа газа ю, цхьа чисто голимый просто, голимейший цеховик ву Кац бохуш. Хьалха а вай цхьа Ичкери йийца цо, видимо, и ву хӀинца кхузахь за Чечню отвечать. Ну, цуьнан куратор ву. Цу Кацина-м ша хӀун дуьйцу а ца, он читает. Цуьнан текст яздина, и текст юьйцуш ву. Он представление яц цо юьйцург. Взрывы домов, иштта цхьа бред дуьйцу. Дийца долийна. Дой шу, и дийцар, и ду царна новкъа дерг. И ма дуй, кхин дукха а дац, вай дуккха просмотрш яц, ша дерг а дац. Цхьа хьахеш тоненький голос ду гена вайгара. Россия запрещённый ду шуна вай, товалде. Россия запрещённый ца хилча ма, вай лелош дерг дош хир дацара вообще. Ничего ж себе. Россияна уголовный дело деш ца хилча, хьо преследовать веш ца хилча, эран лелаш ду-кх вай. Вай вообще несерьёзное положение ю-кх. В Россияна вай лохуш дац. В России вай чудохка гӀерташ дац. В России вай мостагӀий ца хета. Ша верг открыто хила везаш вац, конечно. Гучувалаза верг хуьлу, но открыто дӀадуьйцуш хилча. Дан ма деза, деш хилча. Иштта хьал ду-кх вайгахь дерг. Цундела ша дерг а дика а ду вай, хаза а ду, Дала мукъалахь. Диканиг хир а ду, цхьа а шеко яц. Валлахь, биллахь яц, цхьанна минотана шеко яц-кх вай. ХӀара ша дерг а дӀадерзан хилар, керчан, ша дерг а маца хир ду? Это другой вопрос. Это вот цхьа шо даьлча хила мега, ши шо даьлча хила мега, кхо шо даьлча хила мега. Ну, хӀара муха хилча а, хӀинца тахана хийцаделла-кх хӀара. Кхана Ӏуьйранна самадевлча хийцаделла-кх хӀара ша дерг а. ТӀаккха хӀун дан деза вай? Дера деза пхьош хьала а карчадина, вай паччахь дӀахӀоттеш болх бан. Цигахь тӀаккха проблемаш хир ю шуна, дуккха кхин хӀумаш хир ду шуна, кхин хӀумаш хир ду, кхин хӀумаш хир ду, кхин хӀумаш хир ду. Но цу тӀехь къахьега дезаш ду-кх вай, делла дӀадовлалц. ТӀаккха иза вай и мохк хьабаьккхина ца хилча, иза къахьега дезаш ду-кх, Дала дуьнен чохь вайна елла йолу хан оцу хӀуманна тӀе дӀаяхийта езаш ю-кх вай, и харцо дӀаяккха, харцо нисъян. И харцо дӀа а яьлла нисъелча, тӀаккха а дӀадовлуш а дац хӀара. Потому что кхузахь йоккха система ма езий, по государственный институташ хила еза, кадраш хила беза. Кадраш бу вайна уьш берш. Кадраш ца тоьа, на самом деле. Мегар ду тӀаккха, дукха дийца вайра ас позитиваш ларъе еза бо. Позитив хьан ца йоккху шуна? Соьгара-м ца яьккхина цара. Соьгара-м ца яьккхина. Соьга баркалла элира-кх. Тхуна хаьа деш дерг. Хьо баркалла элира-кх соьга, ша дерг а ца дуьйцу ас. Диканиг хир ду Дала мукъалахь. Мегар ду тӀаккха. Алиев, Алиев, хьаьжара со, Милови, иза ю-кх и санниг. Да, нийса боху Хьамзат. Ну, вай дӀааьлла-кх юха тӀаккха. Алиев, Алиев, так, да, говорить нечем. Мегар ду тӀаккха, Дела реза хуьлда массарна, Дала сий дойла массеран, Дала мукъалахь, шадерг дика а хир ду. Кхана понедельник ду вайна. Кхана 9 даьлча, гӀазкхийн маттахь, Дала мукъалахь, стрим йийр ю-кх вай законно. И как раз милов вуьйцур ву вай. И наша постоянная тема — взрывы домов. Как Путин с Патрушевым убивали русских женщин и детей. И дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, кхана Зелимха Хангашвили вийна волу, и дӀаяхана йолу вторник, среда хилла йолу суд. Цу судехь хилларг а дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъалахь, кхана вай стримехь, Дала мукъалахь. Мегар ду тӀаккха, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шу буьйса декъала йойла, со бакъдерг дийцича жима гӀелвелла вара, но иштта нохчийн маттахь дуьйцуш хилча, интересно ву-кх хӀара. ГӀазкхийн мотт бейса мотт бу, нохчийн мотт къорга мотт бу. Мегар ду тӀаккха, буьйса декъала йойла, Дела реза хуьлда шуна массарна а, Дала сий дойла нохчийн къоман а. Дала маршо, толам, низам, паргӀато, аьтто лойла вайна массо а. Дала веза воккха Дела. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.